Lonely, oh, I'm so lonely. Dear Mr. Lonely. Apay kas na ti panangkitam kanyak, Diana. Ada ka di kayat mo nga ibaga? Neslin, Sige laang. Ibagam. Tanulakit di ka ba alak? Aramidak para kan ka. adda ko makidawakan ka numabalin. Kat sapay la ko matamapatgan na. Ibagam na anya dayta. Aramidak. Nulakit di ta ka ba alak? Amok asaanan alimad kan ka anadagsan ti sakit ko a leukemia. Nakaron, kat amok asaan kon amalasatan pa'y daytoy. Uwan. Ngam, anya di kayat mo asawan iti dayta nga imbagam. Amok amasakitan kay tikid dawat. Ngam jakon kabailan nga ilimad ti pudno amarikrik na. Amom kadi nga agayatak kini Brian akayan ayat mo. Kat kayat ko akid dawan kan ka. Nga ipabusoy mo kuman kanyak. Pakawanan nak. No pa'y amok amasakitan ka. Kidawag lata, barang mapatgan na. Amok, Diana. Nabayagan nga amok nga agayat kamot ka ni Brian. Kat husto ka. Talaga ang masakitanak no aramidak data. Ngam napatag kaunay kanyak. Kat kabaalak ti agsakripisyo para kan ka. Agpaiso, Neslin. Agyaman no kasta. Anya kariti ko naman napatag apagsaritaan ta, Neslin. Apaya kayat mga agsarak ta dito'y park. Brian, pakawanan na kuma. Ngam pasensyakan. Masapul awas-wasa konti relasyon ta. Anya, ngam apay. Adda ka din natagsan na nagbasulakan ka. Awan apulos ti basol mo kanyak. Ngam aramidak ti kastoy. Para ka ni Diana akasingin ko. Anya? Dumngag ka. Ilawlawag ko kan ka ti amin. Tapno maawatam ti makagapo. No apay nga agsakripisyo ak. Para iti kabsat ko. Kastagayam ti makagapo, Neslin. Nagtanok kamat na nakapsat. Kabaalam ti agsakripisyo para iti pakaragsakan ti kabsat mo. Gaputa ipatpatag ko unay ti kabsat ko. Amok aday ta ti makaparagsakan ko, ana. Katsapay ko mata maawatan na, Brian. Maawatan ka. Ngem maasyanak unay kan ka. Amok anarigat daytoy aba nagparakan ka. Di nakpagdanagan. Kabaalak na ito'y. Kaya't ko nga agragsak ti kabsat ko. Nga oray kadagitilaangan maudi akan ito na dito'y rabaw ti daga. Ay na, friend. Nagrigat mo tanti sitwasyon yu kan ni Brian. Da kayong tinagsakripisyo para iti pagragsakan ti kabsat mo. Husto ka, friend. No pa'y talaga nasakit para kanyak ti amin. Masapul apat gak ti kabsat ko. Kaputa amok aday talaangan ti makaparagsakan ko na. Ay, sabagay. Gusto ta ko na, friend. Kat dayawon ka, gapu iti kasta nga inaramid mo. Manmanon ti kasta akabsat. Kabaalan na ti agsakripisyo. Awan ti jak aramidan para iti kabsat ko, friend. Ipatpatag ko unay ni Diana akasingin ko. Adda kamot gayam bito'y salas nga agtugtugawa. Neslin. Una road, iha. Kahit madlawan aliday ka. Katamu milatan ti makagapo, no apa akasta ka. Papa, Mama, nagsakit kayam. Kasladyak kabaalan akit kitaan da Brian kan Diana nakaragragsak. Maawatan mitirik nam iha. Ngam, di mo't si kamot laang tinangibaga akabaulam ti amin. Uwan, Mama.
nga masakitan ak matlat tagayam. Amo mi akabaalam dayta, iha. Husto ni mamam, iha. Amo mi anatibkar ka. Kat mamati kami. Akabaalam asang wanti dimteng apan nubok iti biyag mo. Uwan, Papa. Mama. Kat uray na sakit. Anusak para ka ni Diana akabsat ko. Agyaman kan ka, Neslin. Nakasaysaya at kaunay kanyak. Nakaragragsa kang unay. Gaputan na riknak ti pamatag ni Brian. Basta para kan ka. Aramidak ti amin. Tapno agragsak ka. Nagsaya at kaunay akabsat. Kat balunak day ta kinasaya at mo kanya. Di ka kumagsaw iti kasta, Diana. Diyak kaya't amapukaw ka. Amok day ta. Ngam amok. Kan mariknak. Saan ako ngagbayag. Laglagi pa. Ipatpatag ka unay, Neslin. Brian, si katikayat ni Diana amang bantay kan kuana. Pangaasim ta di mo ko mapampanawan ti kabsat ko. Di kagdanag, Neslin. Talaga kasta ti aramidak. Maasyanak unayan kan kuana. Nakakaasim ti kapsat mo. Uwan nga, Rod. Kasla dyan kabaalan akitaan ti kasasaan ti kapsat ko. Katagyaman akan ka. Gaputanda ka amang liwliwakan ko, ana. No kabaalam ti agsakripisyo. Kabalakmat. Gaputa ipatpatag ka. Ano kasta? Adda ita ije ospital ti kabsat mo, friend. Uwan, friend. Katamom. Maasyanak unayan amang buybuyay ti kasasaad na ita. Kasla madudog to'y pusok ang makakitkita kan kuha na marigrigatan. Amo kadinan malasatan ti sakit na. Kat na ita ti pagladingitan mi unay. Italag tayo iti apo ti amin. Katsapay la kuma. Tamakalasat pa iti kabsat mo iti sakit na. Gaputawan imposible iti Diyos. Uwan, friend. Agyaman ako unay kan ka. Ala, agtrabaho ta nga ruden. Katkalpasan ti trabaho ta. Mapantay jayan ni Diana. Kaya't kumat makita ti kasingin mo, friend. Mama, Papa, kitaan niyo ni Diana. Nakakaasi una yung tilangana. Madlaw anak kapsuto na yan. Uon nga Rudy, ha. Ngumsapay la kuma. Tamalasatan pa iti kabsat mo ti sakit na. Daw-dawat tayo ang makalasat pa iti kabsat mo. Gaputa jak kaya tamapukaw tayo ni Diana. Oray siyak, Mama. Diyak mat kaya tamapukaw tayo ti kapsat ko. Ipatpatag ko na iti kasingin ko. Agtitinulong tayo nga kararag para kan ni Diana. Idaw-dawat tayo asapay la kuma. Tamalasatan na pa iti sakit na. Agyaman kada kayo ato. Neslin, Brian, nagsakripisyo kayo para kanya. Brian, balunak, timparik na maapamatag kanya. Neslin, agyaman unay, iti kinaimbag mo akapsat. Balunak, ti kinaimbag yun. Iti ipupusay. Diyak kaya tamapukaw ka, Diana. Lumaban ka. Uon nga paiso, iya. Lumaban ka. Ipatpatagda ka, anak ko. Di na kami ko mapampanawan. Lumaban ka, Diana. Saan ako? Nagpuyag Saan? Lumaban ka, Diana. Magipagladingit hak, friend. Ay, nakakaasimat ni Diana.
Nga manyangay nga rod. Talaga akas tatibiyag. Masapul nga awatan tayo at talaga. Nga agpatinggala dito yung tibiyag na. Nagsakit na ito ang napasamak, friend. Kasla dyan kabailan ni aglunan ti amin. Maawatak tirik nam, friend. Ngam kas nakon. Masapul nga aklunan tayo ti amin. Nupay nasakit nga awatan. Agyamanakan ka, friend. Katusto ka. Nupay nasakit. Masapol nga aglunan tayo ti kinapudno. Nga awanan ti kamsat ko. Mama, Papa, saan tayo na makita ni Diana iti oray kaanuman? Nagsakit po sa iti kamsat ko. Awanan maaramidan tayo, iha. No di ti mga klon iti amin. Husto ni Papam, iha. Puno ang nasakit, tinapasamak. Nga masapol nga aklonan tayo. Amo mi anaragsak ti kabsat mo, apin mo, say. Uwan, Mama. Mama, di ka naragsak ti kamsat ko. Gaputa pinaggak ti kindaw na kanyak. Agawitan, friend. Datalangan tinabati dito'y sementeryo. Kaya't ko pa'y abantayan ti tanam ti kapsat ko, friend. Mabalin ka di adito itapailangan. Kasda ka di. Sige, friend. Kaduan ka pailaing nga ron dito'y. Di ka madanagan. Tasaan ka apanawan. Agyamanakan ka, friend. Kaya't ko pa'y namin nga ipapas abantayan ti tanam ni Diana. At ti Diyos mo, Neslin. Agpalami istabay. Agyamanak, Brian. Madlaw amalmalday ka manen. Apay, saan ka kadipay ang nakailiwliwag iti ipupusay ni Dayan? Narigat ko nga iliwliwag ti kaawanan ti kapsat ko. Napatag-unay kanyak ti kasingin ko, Brian. Maawatan ka. Ngamnas ka namang lipat kan. Masapol nga awatan mo, nga awanan ti kasingin mo. Brian, Panawan mat siguro, tapno sangwantan ti may papan kadata. Ituloy ta tinaputed nga ayan-ayat ta. Kaya't ko nga kalaysatan, Neslin. Ay ayatin ka unay-unay. ay ayatan ka matunay, Brian. Sige, umanugot akon apa ikalaysakan ka. Agyamanak, Neslin. Panawan matan, tapno buklentan ti bukod ta pamilya. Wan, Brian, katagyamanak, gaputa na kauray ka. Kaplawan kayo, iha. Brian, nalpasan ti kalay sayo. Agyaman kami, Mama. Agyaman kami, mama. Naragsa kami unay. Kablawan kayo, anak ko. Katsapay lako ma, tama ay paayanda kami adagos iti apo ko. Agyaman kami kada kayo amin. Agyaman kami kada kayo amin. Sige, kakabsat. Intayon iti reception area. Kat ituloy tayon ti agrabak. Naimbag nga oras kada kayo amin, papagayang tidipay na Ibaga Radio. Ita na aldaw, ikwento tayo ti pakasaritaan ni Neslin. May nga istorya ang mangigalot iti puso, mangpakaba iti panunot, ken mangipalagip kada tayo, na titunggal tao adanay lemeng asugat, asaan ang makita iti umuna akita. Denggenyo daytoy, a recap ken reaction akasla agtugtugaw tayo, iti maysa a naulimek abalay, adda kape iti lamisaan, adda angin nga sumrek iti bintana, ket ininut a maibaga ti pudno a napasamak. Saan laeng daytoy panangulit iti drama, daytoy ket panangawat, panangrikna, ken panangusig no kasano a dagiti simple a desisyon ket mabalin nga agbalin a dadakkel a sugat wenno dalan ti pannakaysalakan.
No adamarik na yo akas la sumakit ti dibdibyo bayat ti panagdenggeg, palubosan yo dayta, ta daytoy a klase nga istorya, ket saan a para laeng iti entertainment, para met daytoy iti pananglagip na tunggal pamilya, tunggal ayat, ken tunggal kararua ket adaan iti linya ano malabsing, narigat isubli. Papagayan daytoy apakasaritaan ket kasla kararag anapno iti luwa. Minaslan adaan iti boyfriend ani Brian, ngem pinakawanan na daytoy saan gapo taawanan ti ayat, no di gapo iti kabsat na ani Diana. Iti rugi a panagbitaw ni Neslin, nadlaw tayo nga saan analaka ti mangibaga, no husto, wenno saan ti aramid ti tao, ta iti uneg ti tunggal desisyon adabuteng, arapaap, panakapukaw, ken panagayat nga agkurang iti sao. Rugi pay laing daytoy, ngem adamet laing basit asipnyat akasla anino iti likudan ti aldaw. Kasla marikna mo ti kinapudno iti bosesta. Adda mangipilit at umibker, adda mangipakita a naragsak, ngem iti uneg agsakit. Adda agpakumbaba, adda agpamarang, adda agururay, adda mapukaw. No sika ti agdengeg, mabaling nga agkuna kapaya gagangay laeng dayta, ngem dita mismo ti peligro, tadagiti na dakel a drama agbirok ti ruangan iti gagangay nga aldaw. Saan atunggal sakripisyo ket maawatan dagos, ngem adda panawen at ti kinapudno ti puso, aglawag a kasla kandela iti sipnget. Daytoy nga pasamak saan laeng a dekorasyon ti drama, no diket puso ti istorya, gapu ta ditoy nga maipakita at ti tao agpili, saan laeng gapu iti kayatna, no dimet gapu iti amona, iti pagkurangan na, ken iti panagriknana a bakaawan sa bali adalan. No irupan tayo daytoy nga eksena iti imahen ti radiodrama, makitayo ti park anang bitawan ti relasyon, ken marik na tayo ti panagbalbaliw ti angin. Awan man kamera ang mangyasidag iti ruprupada, ngem iti panagdengeg palaeng, mabasa ti pamatida ken butengda. Ti boses ti maysa agparang akalmado, ngem ada basit a panagpukaw iti dulo ti sao. Ti maysa met at pakuna anatibker, ngem no ipangagmo analaing, adda kararag asaan na kaya nga ibaga. Kasta ti makaiguyod iti audience. Saan tayo laing agururay iti sumaruno a pasamak? Agururay tayo no kaano nga agpudno dagiti karakter iti mismo a bagida. Ket dito'y maawatan tayo nga dagiti basit a banag, no saan a mapaliw, agbalin a dakel agap iti puso. Ket dito'y, papagayang, masapol a bumagal ti panagdenggeg tayo. No agdardaras tayo, malabsan tayo ti basit a detalye, ti panagkimat ti mata, ti panagliklik iti sungbat, ti saan anay baga a sakit. Ineslin sana perpekto, ngem iso dayta ti makapabigbig kada tayo, ta uray da tayo adamet panawen a pinili tayo ti pride, buteng, wenno panaguray imbes a direkta nga agsao. Iti drama akasla Dear Mr. Lonely, dagiti sao asaan anay baga ti kang runaan amang dadael. Ni Neslin ket saan laeng agayat, amo namet ti panagbitbit ti sakit para iti maysa akabsat. Ni Diana ket agkasapulan iti ragsak, ken ni Neslin nakita na nga ni Brian ti makapabangar iti puso ti kabsat na. Bayat a makita ni Diana ti ragsak, nadlaw tayo nga saan analaka ti mangibaga no husto, wenno saan ti aramid ti tao. Ta iti uneg ti tunggal desisyon adabuteng, arapaap, panakapukaw, ken panagayat nga agkurang iti sao. Rugi paylang daytoy, ngem ada metleng basit, asipnget akasla anino iti likudan ti aldaw. Kasla marikna mo ti kinapudno iti bosesda. Ada mangipilit at tumibker, ada mangipakita a naragsak, ngem iti uneg agsakit, ada agpakumbaba, ada agpamarang, ada agururay, ada mapukaw. No sika ti agdenggeg, mabaling nga agkuna kapay agagangay leng dayta, ngem dita mismo ti peligro, tadagiti na dakkel a drama agbirok ti ruangan iti gagangay nga aldaw. Saan atunggal sakripisyo ket maawatan dagus, ngem ada panawen at ikinapudno ti puso aglawag, akasla kandela iti sipnyat. Daytoy nga pasamak saan leng a dekorasyon ti drama, no diket puso ti istorya, gapu ta ditoy nga maipakita at itaw agpili saan leng gapu iti kayatna, no dimet gapu iti amona, iti pagkurangan na, ken iti panagriknana a bakaawan sa bali adalan. No irupan tayo daytoy nga eksena iti imahen ti radiodrama, makitayo ti ospital anapno iti kararag, ken marik na tayo ti panagbalbaliw ti angin.
Awan man kamera ang mangyayasideg iti ruprupada, yam iti panagdenggeg palaeng, mabasa ti pamatida, ken butengda. Ti boses ti maysa agparang akalmado, niyam adabasi ta panagpukaw iti dulo ti sao. Ti maysa met agpakunaan na tibker, niyam no ipangagmoan na laing, adakararag asaan na kaya nga ibaga. Kasta ti makaiguyod iti audience. Saan tayo laing agururay iti sumaruno a pasamak? Agururay tayo no kaano nga agpudno dagiti karakter iti mismo a bagida. Saan nga amyang naindaklan a sugat kat agapuda iti naingel asao? No daduma, agapuda iti panagulimek. No iladawan tayo daytoy iti eksena. Adda iti balay wenno dalan a naulimek. Adda tao nga agtakter a kasla awan problema. Ngem ti puso na agsarsarita iti nalaws. Dayta tinang papigsa iti istorya ni Neslin. Saan ang maaramid ti panag-imbag iti maysa laeng arabii? Masapol ti panangawat, panangako iti basol, ken panangpalubos na agsakit sakbay nga agling et tilawag. Ada dagiti panagayat asaan nga agpatingga iti kasal, no diket iti panagsakripisyo. Ni Brian nasakitan, niyam gaputa na awatan na ti kinadakila ti sakripisyo ni Neslin, inawat na ang masapol na isardengda ti relasyon. Iti uneg ti ospital, nadlaw tayo nga saan, analaka ti mangibaga no husto wenno saan ti aramid ti tao, ta iti uneg ti tunggal desisyon adabuteng, arapaap, panakapukaw, ken panagayat nga agkurang iti sao. Rugi pay laeng daytoy, ngem adamet laeng baset asipnget akasla anino, iti likudan ti aldaw. Kasla marik na mo ti kinapudno iti bosesda. Ada mangipilit at tumibker, ada mangipakita a naragsak, ngem iti uneg agsaket. Ada agpakumbaba, ada agpamarang, ada agururay, ada mapukaw. No sika ti agdengeg, mabaling nga agkuna kapay agagangay laeng dayta, ngem dita mismo ti peligro, tadagiti nadakkel a drama agbirok ti ruwangan iti gagangay nga aldaw. Saan atunggal sakripisyo kat maawatan dagus? Ngem ada panawen at ikinapudno ti puso aglawag akasla kandela itisip niya. Daytoy nga pasamak sa anlay nga dekorasyon ti drama, no diket puso ti istorya, gapu ta ditoy nga maipakita at ti tao, agpili sa anlaing gapu iti kayat na, no dimet gapu iti amona, iti pagkurangan na, ken iti panagriknana a baka awan sa bali adalan. No irupan tayo daytoy nga eksena iti imahen ti radio drama, makitayo ti ima ni Diana a kumapkapoy, ken marik na tayo ti panagbalbaliw ti angin. Awan man kamera ang mangyasideg iti ruprupada, ngem iti panagdenggeg palaeng, mabasa ti pamatida ken butengda. Ti boses ti maysa agparang akalmado, yang adabasit a panagpukaw iti dulo ti sao. Ti maysa met agpakuna a natibker, ngem no ipangagmo a nalaeng, adakararag asaan na kaya nga ibaga. Kasta ti makaiguyod iti audience. Saan tayo laeng agururay iti sumaruno a pasamak? Agururay tayo no kaano nga agpudno dagiti karakter iti mismo a bagida. Ti audience kas karatayo kat makakita iti amin, niyam dagiti karakter adday ti uneg ti bagyo, iso nga narigat ti direksyon da. Ay no adda laeng mangibaga kadakuwada iti dayta akanito nga sardeng, kitayan nyo man ti epekto, nalabit nagduma ti dalan. Niyam kasta ti biyag, adu ti maawatan tayo laeng kalpasan a masugatanen ti maysa, kalpasan a nalpasen ti sao, kalpasan a di makkelen ti gap ti puso. Ket dayta ti rason at ti drama ni Neslin agtalinayd akas latugtug iti rabi. Dito iti puso ket agsao iti naulimek. Numaragsakan ni kabsat ko, ano sakti sakip ko? Ti pamilya ni Neslin na amuanda a masakit ti aramid na. Nyem dayawenda ti kinamanang na nga agsakrifitsyo para iti kabsat. Iti rabi ti panagkararag, nadlaw tayo nga saan analaka ti mangibaga no husto, wenno saan ti aramid ti tao, ta iti uneg ti tunggal desisyon adabuteng, arapaap, panakapukaw, ken panagayat nga agkurang iti sao. Rugi pay laeng daytoy, niyem adamet laeng basit asipnyat akasla anino iti likudan ti aldaw. Kasla marik na mo ti kinapudno iti bosesda. Ada mangipilit at tumibker, ada mangipakita a naragsak. Niyem iti uneg agsakit. Ada agpakumbaba, ada agpamarang, ada agururay, ada mapukaw.
No sika ti agdenggeg, mabaling nga aguna kapay agagangay laeng dayta. Nem dita mismo ti peligro. Tadagiti na dakel a drama agbirok ti ruwangan iti gagangay nga aldaw. Saan atunggal sakripisyo ket maawatan dagus. Nem ada panawen at ikinapudno ti puso aglawag, akasla kandela iti sipnyat. Daytoy nga pasamak saan laeng nga dekorasyon ti drama. No diket puso ti istorya. Kaputa ditoy nga maipakita at itao agpili saan laeng kapu iti kayatna. No dimet gapu iti amona, iti pagkurang-an na, ken iti panagriknana a baka awan sa bali adalan. No irupan tayo daytoy nga eksena iti imahen ti radiodrama, makitayo ti altar a nagsaksi iti baro arugi, ken marik na tayo ti panagbalbaliw ti angin. Awan man kamera ang mangyasideg iti ruprupada. Ngem iti panagdengeg palaeng, mabasa ti pamatida ken butengda. Ti boses ti maysa agparang akalmado. Ngem ada basit a panagpukaw iti dulo ti sao. Ti maysa met agpakuna a natibker. Ngem no ipang-agmo a nalaing. Adda kararag asaan nakaya nga ibaga. Kasta ti makaiguyot iti audience. Saan tayo laeng agururay iti sumaruno a pasamak? Agururay tayo no kaalo nga agpudno dagiti karakter iti mismo a bagida. No adda panagbasol, adda met panagadal. Nginti panagadal masansan nga agbayad iti luwa. Tinapintas titoy ket saan a pinaputi ti istorya ti karakter. Adda sayop, adda kinaulimek, adda panagpamarang, adda met kinapudno. Ken kas agdengdenggeg, saan tayo laeng at judge? Makipagrik na tayo. Apay? Tamabalen a maysa kadagiti aldaw. Tayo met ti mangipili iti dalan asaan asigurado ngem ipakpakumbaba ti puso a mga ramid ti umiso. Ngem no ti sakit ti pamilya ket sumrek, awan ti puso a makapagtalina ed anatibker. Ni Diana naragsak ken Brian, ngem ada sakit a mangriribok iti biyanya ket naipan iti ospital. Kalpasan ti panakapukaw, nadlaw tayo nga saan analaka ti mangibaga no husto, wenno saan ti aramid ti tao, ta iti uneg ti tunggal desisyon adabuteng, arapap, panakapukaw, ken panagayat nga agkurang iti sao. Rugi pay laeng daytoy, ngem adamet laeng basit asipnyat akasla anino iti likudan ti aldaw. Kasla marik na motit kinapudno iti bosesta. Ada mangipilit at tumibker, ada mangipakita a naragsak, nem iti uneg agsakit. Ada agpakumbaba, ada agpamarang, ada agururay, ada mapukaw. No sika ti agdengeg, mabalin nga agkuna kapay agagangay laeng dayta, nem dita mismo ti peligro. Tadagiti na dakkel a drama agbirok ti ruwangan iti gagangay nga aldaw. Saan atunggal sakripisyo ket maawatan dagus. Miyam ada panawen at ti kinapudno ti puso aglawag, akasla kandela iti sipnget. Daytoy nga pasamak saan laeng a dekorasyon ti drama, no diket puso ti istorya, gaputa ditoy nga maipakita at itaw agpili, saan laeng gapu iti kayatna, no dimet gapu iti amona, iti pagkurang-an na, ken iti panagriknana a baka awan sa bali adalan. No irupan tayo daytoy nga eksena iti imahen ti radiodrama, makitayo ti park anang bitawan ti relasyon, ken marik na tayo ti panagbalbaliw ti angin. Awan man kamera amanggia sideg iti ruprupada, yem iti panagdenggeg paleng, mabasa ti pamatida ken butengda. Ti boses ti maysa agparang akalmado, ngem adabasit a panagpukaw iti dulo ti sao. Ti maysa met agpakuna a natibker, ngem no ipang-agmo analaing, ada kararag asaan na kaya nga ibaga. Kasta ti makaiguyod iti audience, saan tayo leng agururay iti sumaruno a pasamak, agururay tayo no kaano nga agpudno dagiti karakter iti mismo a bagida. Daytoy ti rason a masakit ti drama, agpatingga ti eksena, ngem ti leksyon agtalinayd. Ket ditoy, papagayang, masapol a bumagal ti panagdenggeg tayo. No agdardaras tayo, malabsan tayo ti basit a detalya. Ti panagkimat ti mata, ti panagliklik iti sungbat, ti saan anay baga a sakit. Ni Neslin saan na perpekto, ngem isuday ta ti makapabigbig kada tayo, tauray da tayo at damet panawen a pinili tayo ti pride, buteng, wenno panaguray imbes a direkta nga agsao. Iti drama akasla Dear Mr. Lonely, dagiti sao asaan na naibaga ti kang runaan amang dadael. Iti daytoy nga drama, ti ayat, sakit, ipupusay, ken baro arugi ket agakabsat iti maysa adalan.
Ni Neslin makita ti kabsat na ako mapkapoy. Agkararag, agsangit, niyam agpakatibker iti sangwanan ti pamilya. Iti baro a panagkasar, nadlaw tayo nga saan ang nalakati mangibaga, no husto wenno saan ti aramid ti tao, ta iti uneg ti tunggal desisyon adabuteng, arapaap, pannakapukaw, ken panagayat nga agkurang iti sao. Ditoyen nga umadadalem ti sugat, ket ti tunggal sao kasla agikabil iti maysapay a bato iti dibdib. Kasla marikna mo ti kinapudno iti boses da. Ada mangipilit at tumibker, ada mangipakita a naragsak, ngem iti uneg agsakit, ada agpakumbaba, ada agpamarang, ada agururay, ada mapukaw. Ay, daytoy ti kanito akayat mo nga sumrek iti istorya ken ibaga kadagiti karakter. Agsaludsod kayo pay, agpatingga kayo pay, kitaenyo ti pudno sakbay a maladaw. Saan atunggal sakripisyo ket maawatan dagus, ngem ada panawen at ikinapudno ti puso aglawag, akasla kandela iti sipnyat. Daytoy nga pasamak sa anlayang nga dekorasyon ti drama, no diket puso ti istorya, gapu ta ditoy nga maipakita at itawag pili sa anlayang. Gapu iti kayat na, no dimet gapu iti amuna, iti pagkurang ana, ken iti panagrikna na abaka awan sa bali adalan. No irupan tayo daytoy nga eksena iti imahen ti radio drama, makitayo ti ospital anapno iti kararag, ken marikna tayo ti panagbalbaliw ti angin. Awan man kamera amang yasidag iti ruprupada, gem iti panagdenggeg palaeng, mabasa ti pamatida ken butengda. Ti boses ti maysa agparang akalmado, gem adabasit a panagpukaw iti dulo ti sao. Ti maysa met agpakuna a natimker, gem no ipangagmo a nalaing, ada kararag asaan na kaya nga ibaga. Kasta ti makaiguyot iti audience. Saan tayo laeng agururay iti sumaruno a pasamak? Agururay tayo no kaano nga agpudno dagiti karakter iti mismo a bagida. Ket ditoy maawatan tayo nga dagiti baset a banag, no saan a mapaliw, agbalin adakel agap iti puso. No iladawan tayo daytoy iti eksena, ada iti balay wenno dalan a naulimek, ada tao nga agtakder a kaslaawan problema, ngem ti puso na agsarsarita iti nalaws. Dayta tinang papigsa iti istorya ni Neslin. Saan a maaramid ti panagimbag iti maysa laeng arabii? Masapol ti panangawat, panangako iti basol, ken panangpalubos nga agsakit sakbay nga agling et tilawag. Papagayang, daytoy apakasaritaan ket kaslakararag anapno iti luwa. Ni Brian agtalina da kadwa, saan namang gibati iti pamilyada, ken kasla agbalin at tulay ti dua a panagayat. Ayata na pukaw, ken ayata mang salaknib. Iti rugi a panagbitaw ni Neslin, nadlaw tayo nga saan analaka ti mangibaga no husto, wenno saan ti aramid ti tao. Ta iti uneg ti tunggal desisyon a dabuteng, arapaap, panakapukaw, ken panagayat na agkurang iti sao. Ditoyan nga umadadalem ti sugat, katitunggal sa okasla agikabil iti maysapay a bato iti dibdib. Kasla marikna mo ti kinapudno iti bosesda. Ada mangipilit at tumibker, ada mangipakita a naragsak, ngem iti uneg agsakit. Ada agpakumbaba, ada agpamarang, ada agururay, ada mapukaw. Ay, daytoy ti kanito akayat mo nga sumrek iti istorya ken ibaga kadagiti karakter. Agsaludsod kayo pay, agpatingga kayo pay, kitaan nyo ti pudno sakbay a maladaw. Saan at tunggal sakripisyo ket maawatan dagos, nyem adda panawen at ikinapudno ti puso, aglawag akasla kandela iti sipnyat. Daytoy nga pasamak saan laeng a dekorasyon ti drama, no diket puso ti istorya, gapo ta ditoy nga maipakita at itaw agpili, saan laeng gapo iti kayatna. No dimet gapo iti amona, iti pagkurang ana, ken iti panagriknana abakaawan sa bali adalan. No irupan tayo daytoy nga eksena iti imahen ti radio drama, makitayo ti ima ni Diana ako mapkapoy, ken marikna tayo ti panagbalbaliw ti angin. Awan man kamera amang yasidag iti ruprupada, nyang iti panagdenggeg palaeng, mabasa ti pamatida ken butengda. Ti boses ti maysa agparang akalmado, nyam adda basit a panagpukaw iti dulo ti sao. Ti maysa met agpakuna a natibker, nyam no ipangagmo a nalaing, adda kararag asaan na kaya nga ibaga. Kasta ti makayguyod iti audience. Saan tayo laeng agur uray iti sumaruno a pasamak,
Agur uray tayo no kaano nga agpudno dagiti karakter iti mismo abagida. Saan nga amin anaindaklan as sugatket agapuda iti naingel asao, no daduma agapuda iti panagulimek. Ay, no adalaeng mangibaga kadakuada iti dayta akanito nga sardeng, kita enyo man ti epekto, nalabit nagduma ti dalan. Nyam kasta ti biyag, adu ti maawatan tayo laeng kalpasan a masugatanen ti maysa, kalpasan a nalpasen ti sao, kalpasan a di makelen ti gap ti puso. Ket dayta ti rason at ti drama ni Neslin agtalinayad akas latubtog iti rabii. Ni Neslin ket saan leng agayat. Amuna met ti panagbitbit ti sakit para iti maysa akabsat. Dagiti aldaw iti ospital napno iti kararag, nyam iti udina, ni Diana napukaw, ket ti amin ket nagulimek. Payat a makita ni Diana ti ragsak. Nadlaw tayo nga saan analaka ti mangibaga no husto, wenno saan ti aramid ti tao. Ta iti uneg ti tunggal desisyon adabuteng, arapaap, panakapukaw, ken panagayat nga agkurang iti sao. Ditoyan nga umadadalem ti sugat, ket ti tunggal sao kasla agikabil iti maysa, pay abato iti dibdib. Kasla marikna mo ti kinapudno iti busesda. Ada mangipilit at tumibker, ada mangipakita a naragsak, ngem iti uneg agsakit. Ada agpakumbaba, ada agpamarang, ada agururay, ada mapukaw. Ay, daytoy ti kanito akayat mga sumrek iti istorya. Kenibaga kadagiti karakter. Agsalutsod kayo pay. Agpatingga kayo pay. Kitaen nyo ti pudno sakbay a maladaw. Saan atunggal sakripisyo ket maawatan dagus. Nyem adda panawen at ti kinapudno ti puso aglawag. Akasla kandela iti sipnyat. Daytoy nga pasamak saan laeng a dekorasyon ti drama. No diket puso ti istorya. Gapu ta dito'y nga maipakita at itaw agpili, saan laeng gapu iti kayatna. No dimet gapu iti amona, iti pagkurangan na, ken iti panagrik na, abaka awan sa bali adalan. No irupan tayo daytoy nga eksena iti imahen ti radiodrama. Makitayo ti altar a nagsaksi iti baro arugi. Ken marik na tayo ti panagbalbaliw ti angin. Awan man kamera a mangyasidag iti ruprupada, nyam iti panagdenggeg palaeng, babasa ti pamatida ken butengda. Ti boses ti maysa agparang akalmado, nem adda baset a pananpukaw iti dulo ti sao. Ti maysa met agpakuna anatibker, ngem no ipangagmo analaing, adda kararag asaan na kaya nga ibaga. Kasta ti makaiguyod iti audience, saan tayo laing agururay iti sumaruno a pasamak. Agururay tayo no kaano nga agpudno dagiti karakter iti mismo abagida. Ti audience kas kada tayo ket makakita iti amin, miyam dagiti karakter adda iti uneg ti bagyo, isuman narigat ti direksyon da. Tinapintas ditoy ket saan a pinaputi ti istorya ti karakter. Adda sayop, adda kinaulimek, adda panagpamarang, adda met kinapudno. Ken kas agdengdengeg, saan tayo laeng agjudge? Makipagrik na tayo. Apay? Tamabalin amay sa kadagiti aldaw, da tayo meti mangipili iti dalan, asaan na sigurado, ngem ipakpakumbaba ti puso, ang mga ramid ti umiso. Adadagiti panagayat, asaan nga agpatingga iti kasal, no diket iti panagsakripisyo. Kalpasan ti ipupusay ni Diana, ni Neslin narigatan nga iluliwag ti puso, tati sakripisyo na ket saanen ang maisubli iti sigod alanga. Iti uneg ti ospital, nadlaw tayo nga saan, analaka ti mangibaga no husto wenno saan ti aramid ti tao, ta iti uneg ti tunggal desisyon adabuteng, arapaap, panakapukaw, ken panagayat nga agkurang iti sao. Ditoyang nga umadadalem ti sugat, ket ti tunggal sao kasla agikabil iti maysapay abato iti dibdib. Kasla marikna mo ti kinapudno iti bosesda. Adda mangipilit at tumibker, adda mangipakita a naragsak, nyem iti uneg agsakit. Adda agpakumbaba, adda agpamarang, adda agururay, adda mapukaw. Ay, daytoy ti kanito akayat mo nga sumrek iti istorya, ken ibaga kadagiti karakter. Agsaludsod kayo pay, agpatingga kayo pay, kitaenyo ti pudno sakbay a maladaw. Saan atunggal sakripisyo ket maawatan dagus, nyem adda panawen at ti kinapudno ti puso aglawag, akasla kandela iti sipnyat. Daytoy nga pasamak saan laeng nga dekorasyon ti drama, no diket puso ti istorya.
Gapo ta ditoy nga maipakita at itaw at pili, saan laeng gapo iti kayat na, no di met gapo iti amona, iti pagkurang-ana, ken iti panagriknana, abaka awan sa bali adalan. No irupan tayo ditoy nga eksena iti imahen ti radiodrama, makitayo ti park anang bitawan ti relasyon, ken marik na tayo ti panagbalbaliw ti angin. Awan man kamera ang mangyasidag iti ruprupada, niyam iti panagdengeg palaeng, mabasa ti pamatida ken butengda. Ti boses ti maysa agparang akalmado, niyam adabasit a panagpukaw iti dulo ti sao. Ti maysa met agpakuna a natimker, niyam lo ipang-agmo a nalaeng, adakararag asaan na kaya nga ibaga. Kasta ti makaiguyod iti audience. Saan tayo laeng agururay iti sumaruno a pasamak? Agururay tayo no kaano nga agpudno dagiti karakter iti mismo abagida. No ada panagbasol, ada met panagadal. Ngem ti panagadal masansan nga agbayad iti luwa. Ket ditoy, papagayang, masapol a bumagal ti panagdenggeg tayo. No agdardaras tayo, malabsan tayo ti basit a detalye. Ti panagkimat ti mata, ti panagliklik iti sungbat, ti saan anay baga a sakit. Ni Neslin saan a perpekto, niyam isuday ta ti makapabigbig kada tayo, tauray da tayo adamet panawen a pinili tayo ti pride, buteng, wenno panaguray imbes a direkta nga agsao. Iti drama akasla Dear Mr. Lonely, dagiti sao asaan anay baga ti kang runaan amang dadael. Ito'y ti puso ketagsao iti naulimek. No maragsakan ni kabsat ko, ano sakti sakit ko. Ni Brian, imbes nga umadayo, nagtalinayd, nang uray, ken ininut anang ibaga nga kayat na pailaing ni Neslin. Iti rabi iti panagkararag, nadlaw tayo nga saan analaka ti mangibaga no husto, wenno saan ti aramid ti tao, ta iti uneg ti tunggal desisyon adabuteng, arapap, panakapukaw, ken panagayat nga agkurang iti sao. Ket no dumanon tayo iti daytoy apaset, ti amin ana IMM nga rik na rumwar akasladanom anapungan iti bayag. Kaslamarik na mo ti kinapudno iti bosesda. Ada mangipilit at tumibker, ada mangipakita a naragsak, nim iti uneg agsakit, ada agpakumbaba, ada agpamarang, ada agururay, ada mapukaw. Saanen a simple nga aniya ti mapasamak, ti saludsod ket kasano a makabangon ti tao, no ti mismo a pinili, wenno sinakripisyo ket nagbalin a puso ti leksyon. Saan a tunggal sakripisyo ket maawat ang dagos, miyam adda panawen at ti kinapudno ti puso aglawag a kasla kandela iti sipnyet. Daytoy nga pasamak saan laeng a dekorasyon ti drama, no diket puso ti istorya, gapu ta ditoy nga maipakita at itaw agpili, saan laeng gapu iti kayat na, no dimet gapu iti amona, iti pagkurang-ana, ken iti panagriknana a baka awan sa bali adalan. No irupan tayo daytoy nga eksena iti imahen ti radyodrama, makitayo ti ospital anapno iti kararag, ken marik na tayo ti panagbalbaliw ti angin. Awan man kamera a mangyesideg iti ruprupada, nim iti panagdengeg palaeng, mabasa ti pamatida ken butengda. Ti boses ti maysa agparang akalmado, nim adda basit a panagpukaw iti dulo ti sao, ti maysa met agpakuna a natibker, nyang no ipang-agmo a nalaing, adda kararag asaan na kaya nga ibaga. Kasta ti makayguyod iti audience, saan tayo laeng agururay iti sumaruno a pasamak, agururay tayo no kaano nga agpudno dagiti karakter iti mismo abagida. Daytoy ti rason a masakit ti drama. Agpatingga ti eksena, niyam ti leksyon agtalinaed. No iladawan tayo daytoy iti eksena, adda iti balay wenno dalan anaulimek, adda tao nga agtakter akaslaawan problema, niyam ti puso na agsarsarita iti nalaos. Dayta tinampapigsa iti istorya ni Neslin, saan a maaramid ti panagimbag iti maysa laeng arabi. Masapol ti panangawat, panangako iti basol, ken panangpalubos nga agsakit sakbay nga agling et tilawag. Ngem no ti sakit ti pamilya ket sumrek, awan ti puso a makapagtalinaed a natibker. Mineslin nagbuteng akasla panaglabsing dayta iti lagip ni Diana, ngem ti pamilya nang ipaawat nga ti biag agtultuloy. Kalpasan ti panakapukaw, nadlaw tayo nga saan analaka ti mangibaga no husto, wenno saan ti aramid ti tao, ta iti uneg ti tunggal desisyon adabuteng, arapaap, panakapukaw, ken panagayat nga agkurang iti sao. Ket no dumanon tayo iti daytoy apaset, ti amin ana IMM na rik na rumwar, akasla danom anapunggan iti bayag. Kasla marik na mo ti kinapudno iti bosesda,
ada mangipilit at umibker, ada mangipakita a naragsak, nem iti uneg ag sakit. Ada agpakumbaba, ada agpamarang, ada agururay, ada mapukaw. Sanen a simple nga ania ti mapasamak, ti saludsod ket kasano a makabangon ti tao no ti mismo a pinili weno sinakripisyo ket nagbalin a puso ti leksyon. Saan atunggal sakripisyo ket maawatan dagus, miyam adda panawen at ikinapudno ti puso, aglawag akasla kandela iti sipnet. Daytoy nga pasamak sa anlaeng a dekorasyon ti drama, no di ket puso ti istorya, gaputa ditoy nga maipakita at itaw agpili sa anlaeng gapu iti kayatna, no di met gapu iti ammona, iti pagkurangan na, ken iti panagriknana a baka awan sa bali adalan. No irupan tayo daytoy nga eksena iti imahen ti radiodrama, makitayo ti ima ni Diana a kumapkapoy, ken marik na tayo ti panagbalbaliw ti angin. Awan man kamera amang yasideg iti ruprupada, niyam iti panagdenggeg palaeng, mabasa ti pamatida ken butengda. Ti boses ti maysa agparang akalmado, niyam ada basit a panagpukaw iti dulo ti sao. Ti maysa met agpakuna a natibker, niyam no ipangagmo a nalaeng, ada kararag asaan na kaya nga ibaga. Kasta ti makaiguyod iti audience, saan tayo laeng agururay iti sumaruno a pasamak? Agururay tayo no kaano nga agpudno dagiti karakter iti mismo a bagida. Ket tito'y maawatan tayo nga dagiti basit a banag, no saan a mapaliiw, agbalin a dakkel agap iti puso. Ay, no adda laeng mangibaga kadakuwada iti dayta a kanito nga sardeng, kitaenyo man ti epekto, nalabit nagduma ti dalan. Niem kasta ti biyag, adu ti maawatan tayo, laeng kalpasan a masugatanen ti maysa, kalpasan a nalpasen ti sao, kalpasan a dimakelen ti gap ti puso. Ketayta ti rason at ti drama ni Neslen, agtalinayd a kasla tugtug iti rabi. Iti daytoy nga drama, ti ayat, sakit, ipupusay, ken baro a rugi ket agkakabsat iti maysa a dalan. Nakasal ni Neslen ken Brian, saan kas pagpatinggaan ti sakit, no di kas panangawat at ti ayat mabalin a masugatan ngem at biyagpay. Iti baro a panagkasar, nadlaw tayo nga saan analaka ti mangibaga no husto, wenno saan ti aramid ti tao, ta iti uneg ti tunggal desisyon adda buteng, arapaap, panakapukaw, ken panagayat nga agkurang iti sao. Ket no dumanon tayo iti daytoy a paset, ti amin ana IMM nga rikna rumwar a kasla danum a napunggan iti bayag. Kasla marikna mo ti kinapudno iti bosesda. Ada mangipilit at tumibker, ada mangipakita a naragsak, nim iti uneg agsakit. Ada agpakumbaba, ada agpamarang, ada agururay, ada mapukaw. Saanen a simple nga aniya ti mapasamak. Ti saludsod ket kasano a makabangon ti tao, no ti mismo a pinili wenno sinakripisyo ket nagbalin a puso ti leksyon. Saan atunggal sakripisyo ket maawatan dagus, nim adda panawen at ikinapudno ti puso aglawag, akasla kandela iti sipnet. Daytoy nga pasamak saan laeng a dekorasyon ti drama, no di ket puso ti istorya. Gapu ta ditoy nga maipakita at ti tao, agpili saan laeng gapu iti kayatna, no di met gapu iti amona, iti pagkurangana, ken iti panagriknana, abaka awan sa bali adalan. No irupan tayo daytoy nga eksena iti imahen ti radiodrama, makitayo ti altar a nagsaksi iti baro a rugi, ken marik na tayo ti panagbalbaliw ti angin. Awan man kamera amang giyasideg iti ruprupada, ngem iti panagdenggeg paleng, mabasa ti pamatida ken butengda. Ti boses ti maysa agparang akalmado, ngem adabasit a panagpukaw iti dulo ti sao. Ti maysa met agpakuna a natibker, ngem no ipangagmo a nalaeng, ada kararag asaan na kaya nga ibaga. Kasta ti makaiguyod iti audience, saan tayo leng agururay iti sumaruno a pasamak? Agururay tayo no kaano nga agpudno dagiti karakter iti mismo a bagida. Saan nga amin a naindaklan a sugat ket agapuda iti nainggel a sao, no daduma, agapuda iti panagulimek. Tinapintas titoy ket saan a pinaputi ti istorya ti karakter. Ada sayo, ada kinaulimek, ada panagpamarang, ada met kinapudno. Kenkas agdengdenggeg, saan tayo laeng agjudge? Makipagrik na tayo. Apay? Tamabalin amay sa kadagiti aldaw, tayo met ti mangipili iti dalan asaan na sigurado,
ngem ipakpakumbaba ti puso ang mga ramid ti umiso. Papagayang, daytoy apakasaritaan ket kasla kararag anapno iti luwa. Ti adal, ti sakripisyo, no agapu iti pudno a panagayat, saan a mapukaw. Agbalin dayta abini ti pananghimbag ken baro aragsak. Iti rugi a panagbitaw ni Neslin, nadlaw tayo nga saan analaka ti mangibaga no husto, wenno saan ti aramid ti tao, ta iti uneg ti tunggal desisyon a dabuteng, arapaap, panakapukaw, ken panagayat nga agkurang iti sao. Ket no dumanon tayo iti daytoy a paset, ti amin a naiyam-em na rik na rumwar, akasladanom a napungan iti bayag. Kaslamarik na mo ti kinapudno iti bosesda, adda mangipilit at tumibker, adda mangipakita a naragsak, niyam iti uneg agsakit, adda agpakumbaba, adda agpamarang, adda agururay, adda mapukaw. Saanen a simple nga aniya ti mapasamak, ti saludsod ket kasano a makabangon ti tao, no ti mismo a pinili. Wenno sinakripisyo ket nagbalin a puso ti leksyon. Saan atunggal sakripisyo ket maawatan dagos, nim ada panawen ati kinapudno ti puso, aglawag a kasla kandela iti sipnyet. Daytoy nga pasamak sa anlaeng a dekorasyon ti drama, no diket puso ti istorya, gapu ta ditoy nga maipakita at itaw agpili, saan laeng gapu iti kayat na, no dimet gapu iti amona, iti pagkurang ana, ken iti panagriknana, abaka awan sa bali adalan. No irupan tayo daytoy nga eksena iti imahen ti radiodrama, makitayo ti park anan bitawan ti relasyon, ken marik na tayo ti panagbalbaliw ti angin. Awan man kamera amang yasideg iti ruprupada, ngem iti panagdenggeg palaeng, mabasa ti pamatida ken butengda. Ti boses ti maysa agparang akalmado, ngem adda basit a panagpukaw iti dulo ti sao, ti maysa met adpakuna a natibker, ngem no ipang-agmo a nalaing, adda kararag asaan na kaya nga ibaga. Kasta ti makayguyod iti audience. Saan tayo laeng agur-uray iti sumaruno a pasamak, agur-uray tayo no kaano nga agpudno dagiti karakter iti mismo abagida. Ti audience kaskada tayo ket makakita iti amin, ngem dagiti karakter ada iti uneg ti bagyo, isu nga narigat ti direksyon da. Ket titoy, papagayang, masapol a bumagal ti panagdenggeg tayo. No agdardaras tayo, malabsan tayo ti basit a detalye, ti panagkimat ti mata, ti panagliklik iti sungbat, ti saan anay baga a sakit. Ni Neslin saan a perpekto, niyem isudayta ti makapabigbig kada tayo, taurayda tayo adamet panawen a pinili tayo ti pride, buteng, wenno panaguray imbes a direkta na agsao. Iti drama akasla, Dear Mr. Lonely, tagiti sao asaan anay baga ti kang runaan amang dadael. Ti sakit ni Neslin, ket takel gapo ta iso mismo tinangisuko iti ayat na. Saan na naagaw, saan na naiparit, saan na napilitan iti ruwar, iso tinang pili. Ngem ti panagpili a para iti kabsat, ket ada bayad asaan a makita ti tao iti rugi. Ti puso no naisakripisyo, saan adagus agnato kasanto. Agsangit pay, agdua-dua pay, agsaludsod pay no tama ti inaramid na. Ket ni Diana, uray basit lang ti aldawna iti ragsak, nadbalindata a pamaneknek na ti sakripisyo ni Neslin saan na nabaybayan. Nyam no pumanawen ti maysa a tao, tinabati ket agsublida iti saludsod. Aniya ti aramiden tayo iti ayat asaanen a kasapulan tinagawid? Brian ken Neslin nagsumbat babaen iti pananguray, panangrespeto, ken panangpalubos nga agagas iti bukod a tempo ti puso. Ti istorya ni Neslin ket mabalin amang riribok iti adu, taapay nga isakripisyo mo ti bukod mo nga ayat. Nyem iti kultura tayo a pamilyado, masansan nga agbalin a natural ti mangiyuna iti kabsat, nanang, tatang, ken anak sakbay ti bagim. Daytoy ti kinapintas ken kinapay ti puso ni Neslin. Napno iti ayat agingga nga nalipat na a mabalin met a masugatan. Ngem ti apo, kas iti naipakita iti istorya, saan na binaybayan ti puso a napno iti sakripisyo. Saan nga awan sakit tinagbanagan, saan nga insubli a dagos ti amen. Ngem inikka na ni Neslin ken Brian ti panawen a mangamo manen iti tunggal maysa, iti panawen asaanen a nakaw iti kabsat, no diket baro a bendisyon a naggapu iti panangawat ken panagpakawan. Daytoy a leksyon ket saan na mangibaga nga isuko tayo amen para iti sabali. No diket mangisaludsod,
no agsakripisyo tayo, adakadi panang salaknib met iti bukod tayo a puso? Ni Neslen nagsakripisyo gapu iti ayat na ken Diana, ngem into nagdengeg tayo, rumbeng a maawatan tayo a uray ti manang anatibker kasapulan meti arakup, kasapulan meti panangipudno nga nasaktan siya, ken kasapulan meti panawen a pagimbagan. Ket no sumangbay ti kasal ni Neslen ken Brian, saan dayta panang pukaw ken Diana. Saan dayta panang isukat iti naglabas. Daytaket panangawat nga ti ayat ni Diana, ket saan akayat na nga agbalin a kadena iti duwa a tao, a nagmahal ken nagsakripisyo para ken kuwana. No adda espiritu ti kabsat ang makakita, nalabit kayat na met nga makita ni Neslen ang naragsak. Iti kasta, ti ragsak ta saan a panaglabsing, no diket panagtuloy ti ayat iti baro a porma. Dagiti naganat ni Neslen ket simbolo ti pamilya a makarik na iti duwa a sakit. Ti panagladingit iti maysa nga anak, ken ti panangsalaknib iti nabati nga anak. Inawad daan ni Neslen kasapulan met ti ragsak. Daytoy tinapintas. Saan da kinuna nga lipate ni Diana, ngem kinunada asaan ko mamailibing akaduwa ni Diana ti masakbayan ni Neslen. No kasta ti panangawat ti pamilya, ti panagagas agbalin a posible. Saan na malpas ti ladingit iti kasal, nga mabaling nga agbalin ti kasal, at tanda nga ti ladingit saanen nga isu ti agturay. Iti biyag ni Neslen, ni Diana agtalinayd alagip, ni Brian agtalinayd akadua, ken ti Apo agtalinayd asilaw iti dalan, asaan da amo no kasano alabasan idirugi. Ket no adda agdengengeg anang isakripisyo para iti pamilya, sapay ko matamaawatan yo nga ti puso yo napatigmet. Agayat kayo, tumulong kayo, nimsaan nyo lipaten nga ti bukodyo aragsak ket saan abasol. Daytoy ti kasal-sarita amang paulimek iti agdengeg. No ti ayat ket pudno, saan dayta agpatingga no mapasakitan. Agsubli dayta iti porma ti panangawat, iti panaguray, iti panangipakumbaba, ken iti baro aragsak asaan manglipat iti napukaw. Ket agtalinay dayta. Iti kamaudianan na, ti pakasaritaan ni Neslen ket saan laeng may papan iti maysa a tao. May papan daytoy kada tayo amin a masansan a mangilemeng iti pudno arikna, mangiyuna iti pride, manguray iti panawen, abaka saan met umay, wenno agdesisyon iti tenga ti kapoy ken rigat. No ada may sa abanag a may bati daytoy nga episode, daytoy. Ti puso masapol a bantayan, nga masapol met aturuan a kumita iti kinapudno. Ti ayat saan anaan anay no awan respeto, ti pakawan saan anapudno no awan panangawat, ken ti panagbalbaliw saan a mapasamak no awan ti kired a mangibaga, nagkamaliak, nimkayat ko ti agbalin a nasaysayaat. Agpatinga man ti drama, saan ko maagpatinga ti panangadal tayo. No ada tao a kasapulan nga awagan, awaganen. No ada pakawan a masapol dawaten, dawatenen. No ada linya a masapol bantayan, bantayanen sakbay a lumabes ti amin. Ta iti biyag, saan amin a napukaw ket maisubli, niem amin a nagkamali mabalin nga agadal, no pudno ti panagpakumbabana. Papagayeng no nariknayo daytoy nga istorya, no ada paset anang pasakit, nan ipalagip, wenno nang TED iti leksyon kada kayo, pakilig daytoy a video, ag-subscribe kayo iti channel a Dipay na Ibaga Radio. Ken isuratyo iti comments no anya ti kapanonotan nyo iti episode ni Neslen. Kayat mi ang mabasa ti reaction nyo. Rumbeng kadi ti desisyon da. Ada kadi sabali adalan. Wenno ada kadi kapadasan nyo akasla daytoy. Agyaman kami iti panagdengeng gayo. Ken sapay koma ta iti sumaruno a istorya. Ad-ada pay nga aglawag ti puso tayo iti panangawat, panangpakawan, ken panangtili iti nalinteg. Dear Mr. Longley. Rabihin, Pilar. Maturutan. Maturog kalatan. Agbuyak pa dito cellphone ko. Itay ka pa yung agbuy-buya iti cellphone mo. Arakupan ka man, kiddi. Agat-arak ka. Ay na. Nakainumak labasit. Naggapuang amin iti talon. Dayta ti jak kayat apayud mo. Anya? Nangag mo timbagak. Ni. Apay nga eh. Tinalikod anak mo tayo. Maturog ka ket din. Agbuyak pa dito cellphone ko.
Mabayag ka di pa'y day talutlutun nyo, anak ko. Mabiitan tatang, mabisin kayo ka din. Huwag nga rod. Masapak ngamin amapan ijay talon. Nagagat kayo talaga tatang. Kasapulan anak ko. Ay, hungayam. Tiinayo ngay. At dadi talikod ti balay, busy met. Anya? Inasitgak itay, kat inong tanak pay. Anya ayat aramiden na. Agsilsilpon manen. Ay, amangan wag buy-buya manen. Saan? At damot kasarsarita na. Anya? Kanayon nga da kasarita na iti cellphone na tatang. Kat no damagan mi, agungat met. Bayan yun, anak ko. Kasaritak to tinayo. Agsarita ta ko, Pilar. Ibagam adagos, no niya ti ibagam. Apay ka di akas takamagten. Ay, nagado adramam. Busy ah. Busy ka nga agsil-cellphone? Sana kabis-bisitan, Ruben. Ibagamon, no niya dayta. Mabaybay am samot ang tiburidak ta. Nakadungdung ritan. No masikuran ka, disikan timang padigos, Ado nga ron ti trabaho kay Jetalon. Kan, apay nga agmot ka dagos. gaputa makapaungot ka! No awan importante nga ibagam, panawanak ditoy. Pilar, saan ka kumamot nga aglaaw Mabalintam ti agsarita iti nasayaat. Tila ang kayat ko, saan mo kumamot abaybay anti anak ta. Nang runa dagiti dua, tababasit dapay. Makapabwisit ka! Ti kayat mo lang, ti masursurot. Anyat kayat mo sawan. Maumuuma akon nga gawawir ka dagiti anak ta. Mabanbanog akon. Ngamjay ipagpagatang ko kan ka, aging gaita, di mo pala nagatang. Pasensya ka kuman. Awan pa'y nga rod kwarta a maigatang iti baro a cellphone mo. Sinurot nakmat dito italtalo, nanan. Wan, anak ko. Kaya't ka kumakasarita iti nasayaan. Sige nga rod, ito gawyo pa'y. Nanan, kasla importante ti ibagayo Kaya't ka akasarita ditoy. Tadyak kayat nga dasabali ang makangag. Anya ka dito ibagayo, nanan. Amo, kasaan mo amang mangag dagiti sayang gusang dito'y lugar tayo. Nga anya? Nga adda kasinsinnarak ni Pilar ijay ili. Nanan, Sana kumaamamat pati kadagiti sausaw. Ngam kasla mamati ak, Ruben. apay nanan. Nagdamdamag akmat kadagiti anak yaw. Kat naibagada nga agbababad metlatan ti inada iti cellphone na. Sakit adda kanayon kasarsarita na. Ti amok, katliwliwa na lang ti cellphone. Kalpasan ti trabaho na. Pilar, anyat kayat asaun day tadadakkel at traveling bag. Sa dino ti papanam. Ni, kunak manunapan ka ni talon. Hadda nalipatak. Ti saludsud ko ti sungbatam. Sa dino ti papanam. Sumurot akon iti lalaki ang makaitad kanyak iti amin akasapulak. Anya ka din ti bagbagam. Pilar, araramidak mo ti amin akabalag. Tapno maitad ko amin akasapulan nyo. Sana pud no dayta. Ultimo cellphone, dinakpay maigatangan. Awan pa'y nga rod kwartak ita. Bay amon! Saan mo na panunutan dayta? Basta, nakabiro ka kun iti lalaki ang makaitad kanyak iti amin ang magustuak kan kasapulak. Kat saan na kun ang malapdan? Mapanakon! Pangasim, Pilar. Saan ka pumanaw? Ibatanak! Di na kun maigawid, uray anyat ar-aramidam! Pangasim, Pilar. Saan na ko maapanawan? Pangasim. Di tao ka man langan! Makauma ka! Pilar! Itaman pa'y pare. Inawis na nga uminom. Kayat ko ti agbartak pare lito. Sigod ano awisan ka nga uminom kat di mo kayat. Nasakit tinakam ko, pare. Nasakit. Ne, apa yan pare Ruben? Pare, pinanawan na ko ni Pilar. Ha? Anya ti kayat mo asawan a pinanawan na kan? Simurutan ito sa bali a lalaki. Anya? Pudno ka di dayta pare Ruben? Agpaiso, pare.
Nasakit na panunutan. Nga itilaksid ti adwa sakripisyo. Kastoy pa iti aramidin na kanyak. Sige pare. Uminom ta nga ruden. Eh. Uminom ta. Tadanggayan ka. Iti marikriknam asakit. Nakaluto ka ka din, ading. Madamdamala ang basit, Manong Ben. Ang mga nuwag sardeng ako nga agadal, Sara. Ay saan ikarigatan talatta ti agiskwela. Uray kayat ko. Nang pimanaw matan ni nanang. Sana na nagsubli. Ni tatang. Nabaybayan ng titalon na. Takanayon mat ngagbarbartak tiraramidan na. Uwan nga rod. Unay matikas to yan napasamak. Basol ni nanang daytoy. Alay, saan ka ngagsangit, ading? Naimbaglangan, tada ni Lola, ang mga iaywan ka dagiti duwapay nga ading ta. Uwan nga rod. Ni Lola si itang-itan, tikas la inatayo. Ben, Sara, Nabartak man ni dasar tatang. kayon. Tamangan tayon. Inandaw matlangon na kasta ti obra ni tatang. Ti agbartak. Tatang, nabartak kayo manen. Iliw-liwag ko lang, ti sakit tinagam ko. Kat didag dil-dilawan, no kaya tiwan nasaya at kayo kanyak. Nasaya at nakariing ka, Ruben. Apay ka di, nanang. Kaya't ka akasarita itinalapat. Anya ka di man ang ti ibagayo. No awan ti maramidan nyo, mapan kayo aglaba. Kalkalpas ko ang naglaba iti murang iyo. Kadwak dagiti anak mo. No nalpasan ti trabaho yo. Ay kat, isra yung arudan na tangiwat yo. Apay akasta kamot itan anak ko. Saan kamot asigod akasta? Amo yun wapay, nanang. Ngam ipalubos mo kaday adadaulan ti arak ti biyag mo. Ti biyag yaw nga agama. Saan nga arak ti mang dadali ti biyag ko, nanang? Dahil siya balang kantis nga asawa ka. Maawatak tirik naman ako. Amo ka na sakit. Angam nalpasan, napasama kan ti amin. Isu nga agbalaw ka kuma. Kitaam dagiti upat nga anak mo. Da kayo pala ang timaka mo kadakwada, nanang. Ne, Si kamat pare Ruben. Aday ka mo akaldiro. Un pare lito. Tinuno apaltat. Pulutan ta. wow! Umunod ka nga ruden pare. Ang yamanak pare. May ka. Tugaw ka. Ang yamanak. Mo, pare. yawat mo ta kaldero. Ang kangaron gumatangan iti arak Addan pulutan ta. Kuha nga amin pare. Oh, apay pare. Sa anak ang mabalin nga uminom iti arakan. Ni, apay ngay. Gapgapok iti doktor iti kalman. Gaputan na laos ti sakit ti tiyan ko. Kimarugahan ti ulcer ko. Gapo iti kanayon ta panaginom iti arak. Kastagayam. Jakpay kaya ti matay pare. Isuasar din nga akong ti arak. Kwa pare. Agtirtiri-tirak idi kalman iti sakit ti tiyan ko. Kat kayatan amarik na dayja sakit. Jak kayatan ti uminom pare. Isuada ito inyag mo apaltat. Sida aklangan. Ne, Ben. Nakabisikleta ka mata. Papanam. Kuha tatang. Mapanak iti karwas apagububraak. Anya? Kaya't mo asawan. Saan kan nga agis eskwela? Saanan tatang? Awan matan ti allowance ko. Isu nagtrabaho akon. Nasayat mo dito na panunot mo. Niading kulangan na Sara ti agiskwela. Siya akong timang tadi ti balon na. Sige, nasayat dito. Dakal ka maten. Mabalin mo ti agtrabaho. Sige, panawan kayong tatang. Amok amapan kayo man agbirok iti kadwayo nga aginom. Ne. Sidsidiran na ka di. Gaputad dan trabaho. Saan tatang? Saan ka amabalin asidiran tama ka? Nanang. Ay,
Agbalbal si kayo matiti kayo. Wan, tapnoad na pagsungrod may. Naibos nga minan ti LPJ. Apay ngay adiwin sa kada. Awan mo ti maisa kada anak ko. At damat sweldo ni Ben ijigarwasan. Kano'y sumatigat-gatang iti sidaan tayaw. Kanda dumapay akasapulan iti kusina. Ni Benon tinangibaklay iti responsibilidad mo kas ama. Manipod iti agbarbar teklaangan tar aramidam. Maawatan da kumamot nanang. Nabayagan ang maaw-awatan da ka, anak ko. Da kami, kadagiti anak mo. Talon at tawanan tinapalabas. Manipod pinanawan na kami ni Pilar. Ay, kasla kaano lang ini. Anam ita, nakailiw-liwag akon, iti sakit tinakam ko. Ay, naimbaglaangan. Taman nakaawat ni nanang. Kanasing patdagiti anak ko. Katgapo iti dayta. Inutak anak amiris. Kat ita, agtitinulong kami iti trabaho. Tatang! Nay, sikamad gayam, Sara, anak. Wan, tatang. O sige, panawan kayo, pay. Mabitla ang anak. Ligliklikan na ka di. Ha? Kwa? Saan? Madlaw ko ngamin, anak. Nagbalbaliw ako, anak. Saan ka kuman nga umadadayo pa'y kanyak? Saan mo, tatang? Kayat ko, no da parikot, ibagamlaan kanyak. Tatang? Kas makita mat, nagbalbaliw ako. Isu adidak ko maliklikan, anak ko. Ruben, Rabien, di ka kadipay maturaw. Sa anak pa'y makaturong, nanang. Amo, pampanunutam ni Pilar. Nanang, kas lasubsubukan nak dagiti paspasamak. Idinakaro ti sakit tinakam ko. Saan apulos ang nagpakpakita ni Pilar? Ngam itata nagsublin. Kanayon na sarungkaran ni Sara ije pagadalan da. Kasaritam ni Pilar, anak ko. Nanang, kasladyak kabalan timang sangokan ko na. Sangwam, tanusaan mo asangwan? Agnanayon asaan nga agtal na, ti panunot mo. Agyaman akta sinangon akmutlaan ng Ruben. Naskan lang, Pilar. Anya ti kayat mo ang mapasamak ita? Pakawanan na ko, ma. Kaya't kung tiyagsublikan ka, kan kadagiti anak ta. Anya, kasta ka di kalakakan ka ti amin. Kalpasan ti panang panaw mo kada kami. Amo ka narigat na ka mapakawan. Dakalabidot ko ngayong sukat ka, kapo iti kwarta. Kamong matgayam ti may sa sindikato ti lalaki asimurutak. Kat nakabalod itan. Isuan na panunot mo ti agsubli kada kami. Kasta ka di. Ado pa nagsagabat ti napasarak iti Manila, Ruben. Nagpindutak. Nagdakkel ti nagdumaan nyo. Kanayo nakidi akab-kabilan. Ngam nalabit. Dusak daytoyen. Gapo iti panang panaw kukan ka. Among ka di. Adandanik na baybay antibagik. Kandag iti anak ta, hangga po iti naramid mo. Amok, tana istorya amin kanyak ni Sara. Nukas ta. Danggam nga roti bagakan ka. Ruben. Napakawan kan, Pilar. Ngam saan na akayat asawan. Ama kasi nublianak manan kan ka. Ruben, ikanak kumapay iti may sagun daway. Pangaasim. Pasensya kan. Ngam awanan ti mariknak a panagayat kan ka, Pilar. Awanan. Isu a pasensya kan.
Gapu taawanan ti panagayat ko ken ka. Anya ti bagayo, tatang. Pasensya kan, anak ko. No saan ko amapat gantikid daw yo. Tatang, Ano pa'y kasta? Nawaya ti inayo amang sarongkar kada kayo. Ngamkit di. Jak kayatan nga agsinublian kami pa'y. saan kayo mat amabalin na pilitan, tatang? Agyamanak no maawatan nak, anak. Amuyo, no anya dagiti paspasamak. Wan, tatang. Kat agyamanak kan ka, anak ko. Nakaamiris ka. Gapo iti panagtrabaho ma. Dayjay, naamiris ko. Arumbang lang agtrabaho para kada kayong anak ko. Awan ngamin sa baling agtrabaho, idi, tatang. Iso akapilitan na nagtrabaho ak. Banag adayawag kan ka, anak ko. Agyaman na ka. Tanasing pat, kan nagagat ka nga anak ko. Katda kayon ti ipamaysak ita. Kastamot tan ni nanang. Gaputa bumakatan. Naimbag nga oras kada kayo amin, papagayang tidipay na Ibaga Radio. Ita nga aldaw, ikwento tayo ti pakasaritaan ni Ruben. May nga istorya ang mangigalut iti puso, mangpakaba iti panunot, ken mangipalagip kadatayo nga titunggal tao, adanay lemeng asugat, asaan ang makita iti umuna akita. Denggenyo daytoy a recap ken reaction, akasla agtugtugaw tayo iti maysaan na ulimek abalay, ada kape iti lamisaan, ada angin na sumrek iti bintana, ket ininut a maibaga ti pudno a napasamak. Saan laeng daytoy panangulit iti drama? Daytoy ket panangawat, panangrikna, ken panangusig no kasano a dagiti simple a desisyon ket mabaling nga agbalin a dadakkel a sugat wenno dalan ti panakaysalakan. No ada mariknayo akasla sumakit ti dibdibyo bayat ti panagdenggeg, palubosan yo dayta, ta daytoy a klase nga istorya, ket saan a para laeng iti entertainment. Para met daytoy iti pananglagip na tunggal pamilya, tunggal ayat, ken tunggal kararua ket adaan iti linya ano malabsing, narigat isubli. Daytoy a pakasaritaan ket agapo iti palay asaan a baknang, ngem napno iti panog, ubing, talon, ken ulimek. Ni Ruben ket asawa ni Pilar ken amadagiti upat nga anak. Agbanog iti talon, ngem napaliw na nga nagbaliwen ti asawa na kanayon a nakaluklok iti cellphone. Iti rabi a nakaluklok ti cellphone, nadlaw tayo nga saan a nalaka ti mangibaga no husto, wenno saan ti aramid ti tao, ta iti uneg ti tunggal desisyon adda buteng, arapaap, panakapukaw, ken panagayat na agkurang iti sao. Rugi pay laeng daytoy, ngem adda met laeng basit asipnyat akasla anino iti likudan ti aldaw. Kasla marikna mo ti kinapudno iti bosesda. Adda mangipilit at tumibker, adda mangipakita a naragsak, ngem iti uneg agsakit. Adda agpakumbaba, adda agpamarang, adda agururay, adda mapukaw. No sikati agdengeg, mabalin nga agkuna kape agagangay laeng dayta, ngem dita mismo ti peligro, tadagiti nadakel a drama agbirok ti ruwangan iti kagangay nga aldaw. Saan amin a panagpakawan ket panagsubli? No daduma, panagpakawan ket panangpalubos nga agtal na ti puso, ngem saanen a maisubli ti napukaw. Daytoy nga pasamak saan laeng a dekorasyon ti drama, no diket puso ti istorya, gapu ta ditoy nga maipakita at tao agpili saan laeng gapu iti kayatna, no dimet gapu iti amona, iti pagkurangana, ken iti panagriknana a bakaawan sa bali adalan. No irupan tayo daytoy nga eksena iti imahen ti radio drama, makitayo ti cellphone ni Pilar iti sipnet ti balay, ken marikna tayo ti panagbalbaliw ti angin. Awan man kamera a mangyasideg iti ruprupada, ngem iti panagdengeg palaeng, mabasa ti pamatida ken butengda. Ti boses ti maysa agparang a kalmado, ngem madabasit a panagpukaw iti dulo ti sao. Ti maysa met agpakuna a natibker, ngem no ipang-agmo a nalaing, ada kararag asaan na kaya nga ibaga. Kasta ti makaiguyod iti audience. Saan tayo laeng agururay iti sumaruno a pasamak? Agururay tayo no kaano nga agpudno dagiti karakter iti mismo a bagida. Ket dito'y maawatan tayo nga dagiti basit a banag, no saan a mapaliiw, agbalin a dakel agap iti puso. Ket dito'y, papagayang, masapol a bumagal ti panagdenggeg tayo.
No agdardaras tayo, malabsan tayo ti basit a detalye. Ti panagkimat ti mata, ti panagliklik iti sungbat, ti saan anay baga a sakit. Ni Ruben saan a perpekto, niyem isudayta ti makapabigbig kada tayo, tauray da tayo adamet panawen a pinili tayo ti pride. Buteng, weno panaguray imbes a direkta nga agsao. Iti drama akasla Dear Mr. Lonely, dagiti sao asaan anay baga ti kang runaan amang dadael. Ni Ruben ket lakay anang ngaramid ti amin para iti pamilyana, niyem saan na anabantayan arumang ay ti sakit iti pusona. Ni Pilar ag sakit ti Rikna, gapo takayat na ti baro a cellphone, baro a biyag, ken maysa a lalaki a makaited iti amin a kayat na. Idi naglugan ni Pilar iti bag, nadlaw tayo nga saan analaka ti mangibaga no husto, weno saan ti aramid ti tao, ta iti uneg ti tunggal decision a dabuteng, arapaap, panakapukaw, ken panagayat na agkurang iti sao. Rugi paylang daytoy, niyam ada metlang basit asipnyat akasla anino iti likudan ti aldaw. Kasla marik na mo ti kinapudno iti bosesta. Ada mangipilit at tumibker, ada mangipakita a naragsak, niyam iti uneg agsakit. Ada agpakumbaba, ada alpamarang, ada agururay, ada mapukaw. No sika ti agdenggeg, mabaling nga agkuna kapay agagangay leng dayta. Niyam dita mismo ti peligro, tadagi ti nadakkel a drama agbirok ti ruwangan iti gagangay nga aldaw. Saan amin a panagpakawan ket panagsubli? No daduma, panagpakawan ket panangpalubos nga agtal na ti puso, niyam saanen a maisubli ti napukaw. Daytoy nga pasamak saan leng a dekorasyon ti drama, no di ket puso ti istorya, gaputa ditoy nga maipakita at itaw agpili saan leng gapu iti kayat na. No dimet gapu iti amuna, iti pagkurangan na, ken iti panagriknana a baka awan sa bali adalan. No irupan tayo daytoy nga eksena iti imahen ti radio drama, makit tayo ti traveling bag a nagibaga iti panaw. Ken marik na tayo ta nagbalbaliw ti angin. Awan man kamera a mangyasideg iti ruprupada, ngem iti panagdenggeg palaeng, mabasa ti pamatida ken butengda. Ti boses ti may sa agparang akalmado, niyem adabasit a panagpukaw iti dulo ti sao. Ti may samet agpakuna a natibker, niyem no ipangagmo a nalaing. Ada kararag asaan na kaya nga ibaga. Kasta ti makaiguyod iti audience. Saan tayo laeng agururay iti sumaruno a pasamak. Agururay tayo no kaano nga agpudno dagiti karakter iti mismo a bagida. Saan nga amin a naindaklan a sugat ket agapuda iti naingel a sao. No daduma, agapuda iti panagulimek. No iladawan tayo daytoy iti eksena, ada iti balay wenno dalan a naulimek, ada tao nga agtakder akasla awan problema, ngem ti pusona agsarsarita iti nalaws. Dayta tinang papigsa iti istorya ni Ruben. Saan a maaramid ti panag-imbag iti may sa laeng arabii? Masapol ti panangawat, panangako iti basol, ken panangpalubos na agsakit sakbay nga agling iti lawag. Ada dagiti asawa asaan a mapukaw iti may sa arabii. Nyem no maawan ti panagayat, kaslamatay ti silaw ti balay. Uray agtrabaho ni Ruben, saan na makaanay ti kwarta, katagbalin a pagpabasol ti tunggal saan na amay paay. Bayat nga nagdaras ti arak iti panunot ni Ruben, nadlaw tayo nga saan, anala ka ti mangibaga no husto wenno saan ti aramid ti tao. Ta iti uneg ti tunggal desisyon adabuteng, arapaap, panakapukaw, ken panagayat na agkurang iti sao. Rugi pay laeng daytoy, ngem adamet laeng basit asipnet akasla anino iti likudan ti aldaw. Kasla marik na mo ti kinapudno iti bosesda. Ada mangipilit at tumibker, ada mangipakita a naragsak, ngem iti uneg agsakit. Ada agpakumbaba, ada agpamarang, ada agururay, ada mapukaw. No sika ti agdenggeg, mabaling nga agkuna kapay agagangay laeng dayta, ngem dita mismo ti peligro, tadagi ti nadakkel a drama agbirok ti ruwangan iti gagangay nga aldaw. Saan amin a panagpakawan ket panagsubli? No daduma, panagpakawan ket panangpalubos nga agtal na ti puso, ngem saanen a maisubli ti napukaw. Daytoy nga pasamak saan laeng a dekorasyon ti drama, no dikat puso ti istorya, gapo ta ditoy nga maipakita ati tao, agpili saan laeng gapo iti kayat na, no dimet gapo iti amuna, iti pagkurangan na, ken iti panagriknana a baka awan sa bali adalan.
No irupan tayo daytoy nga eksena iti imahen ti radio drama, makitayo ti arak anang libang niyam ng dadael, ken marik na tayo ti panagbalbaliw ti angin. Awan man kamera ang mangyasidag iti ruprupada, ngem iti panagdenggeg palaeng, mabasa ti pamatida ken butengda. Ti boses ti maysa agparang akalmado, ngem adabasit a panagpukaw iti dulo ti sao. Ti maysa met agpakuna a natibker, ngem no ipangagmo a nalaeng, adakararag asaan na kaya nga ibaga. Kasta ti makaiguyod iti audience. Saan tayo laeng agururay iti sumaruno a pasamak? Agururay tayo lukaano nga agpudno dagiti karakter iti mismo a bagida. Ti audience kas kada tayo ket makakita iti amin, nin dagiti karakter ada iti uneg ti bagyo. Iso nga narigat ti direksyon da. Ay no adalaeng mangibaga kadakuwa da iti dayta a kanito nga sardeng, kitaan nyo man ti epekto, nalabit nagduma ti dalan. Nyimkas ta ti biyag. Ado ti maawatan tayo laeng kalpasan a masugatanen ti maysa. Kalpasan analpasen ti sao. Kalpasan a di makelen ti gap ti puso. Ket dayta ti rason at ti drama ni Ruben ang kalinaed akasla tugtug iti rabi. Kada kayo, dito'y ti drama nga agbangbangon iti angot ti daga ken arak, iti kararag tinanang, ken iti mula ti anak. Tinanang ni Ruben nang ipakaamo nga ado ti chismis may papan ken Pilar, niyam ni Ruben saan pa'y kayat apatyen. Iti panagsao tinanang na, nadlaw tayo nga saan analaka ti mangibaga no husto, wenno saan ti aramid ti tao, tay ti uneg ti tunggal desisyon ada buteng, arapaap, panakapukaw, ken panagayat nga agkurang iti sao. Rugi pa'y laeng daytoy, niyam ada met laeng basit asip nga takasla anino iti likudan ti aldaw. Kaslamarik na mo ti kinapudno iti bosesta. Ada mangipilit at tumibker. Ada mangipakita a naragsak. Niyam iti uneg agsakit. Ada agpakumbaba. Ada agpamarang. Ada agururay. Ada mapukaw. Nusika ti agdenggeg, mabaling nga agkuna kapay agagangay laeng dayta. Niyam dita mismo ti peligro. Tadagi ti nadakkel a drama agbirok ti ruwangan iti gagangay nga aldaw. Saan amin a panagpakawan ket panagsubli. No daduma, panagpakawan ket panangpalubos nga agtal na ti puso, nim saanen a maisubli tinapukaw. Daytoy nga pasamak saan laeng a dekorasyon ti drama, no di ket puso ti istorya, gapu ta ditoy nga maipakita at itaw agpili saan laeng gapu iti kayatna, no di met gapu iti amona, iti pagkurangan na, ken iti panagriknana a baka awan sa bali a dalan. No irupan tayo daytoy nga eksena iti imahen ti radio drama, makitayo ti ima ni Sara a agtrabaho imbes nga agadal, ken marik na tayo ti panagbalbaliw ti angin. Awan man kamera ang mangyasideg iti ruprupada, ngem iti panagdenggeg palaeng, mabasa ti pamatida ken butengda. Ti boses ti maysa agparang akalmado, ngem adabasit a panagpukaw iti dulo ti sao, ti maysa met agpakuna a natibker, ngem no ipangagmo a nalaeng, ada kararag asaan na kaya nga ibaga. Kasta ti makaygoyod iti audience. Saan tayo laeng agururay iti sumaruno a pasamak? Agururay tayo no kaano nga agpudno dagiti karakter iti mismo abagida. No ada panagbasol, ada met panagadal. Ngem ti panagadal masansan nga agbayad iti luwa. Tinapintas ditoy ket saan a pinaputi ti istorya ti karakter. Ada sayop, ada kinaulimek, ada panagpamarang, ada met kinapudno. Kenkas agdengdenggeg, saan tayo laeng agjudge, makipagrik na tayo. Apay? Tamabalin amay sa kadagiti aldaw, tayo met ti mangipili iti dalan asaan asigurado, niyam ipakpakumbaba ti puso ang mga ramid ti umiso. Ti panaw ni Pilar ket saan laeng panaw ti asawa, panaw ti talna iti balay. Idinakita ni Ruben ti traveling bag, namuan na nga pumanaw ni Pilar a sumurot iti sabali a lalaki. Kalpasan ti talyo atawen, nadlaw tayo nga saan ang nalaka ti mangibaga no husto, wenno saan ti arami ti tao, ta iti uneg ti tunggal desisyon a dabuteng, arapaap, panakapukaw, ken panagayat nga agkurang iti sao. Rugi pailang daytoy. Niem adda metlang basit a sipnget a kasla anino iti likudan ti aldaw. Kasla mariknamo ti kinapudno iti bosesta. Adda mangipilit at tumibker. Adda mangipakita a naragsak. Ngem iti uneg agsakit. Adda agpakumbaba. Adda agpamarang.
adta agururay, adta mapukaw. No sika ti agdengeg, mabalin nga agkuna kape agagangay laeng dayta. Niem dita mismo ti peligro, tadagiti na dakkel a drama agbirok ti ruangan iti gagangay nga aldaw. Saan amin a panagpakawan ket panagsubli. No daduma, panagpakawan ket panangpalubos nga agtal na ti puso, niem saanen a may subli tinapukaw. Daytoy nga pasamak sa anleng a dekorasyon ti drama, no di ket puso ti istorya, gapu ta ditoy nga maipakita at itaw agpili sa anleng gapu iti kayatna, no dimet gapu iti amona, iti pagkurangan na, ken iti panagriknana a bakaawan sa bali adalan. No irupan tayo daytoy nga eksena iti imahen ti radio drama, makitayo ti cellphone ni Pilar iti sipnet ti balay, ken marikna tayo ti panagbalbaliw ti angin. Awan man kamera ang mangyasideg iti ruprupada, ngem iti panagdengeg palaeng, mabasa ti pamatida ken butengda. Ti boses ti maysa agparang akalmado, ngem adabasit a panagpukaw iti dulo ti sao. Ti maysa met at pakuna a natibker, ngem no ipangagmo a nalaeng, ada kararag asaan na kaya nga ibaga. Kasta ti makaiguyod iti audience. Saan tayo laeng agururay iti sumaruno a pasamak? Agururay tayo no kaano nga agpudno dagiti karakter iti mismo a bagida. Daytoy ti rason a masakit ti drama. Agpatingga ti eksena, niem ti leksyon agtalinayad. Ket titoy papagayang masapol a bumagal ti panagdengengeg tayo. No agberdaras tayo, malabsan tayo ti basit a detalye. Ti panagkimat ti mata, ti panagliklik iti sungbat, ti saan anay baga a sakit. Ni Ruben sana perpekto, niem isu dayta ti makapabigbig kada tayo, tauray da tayo at damet panawen a pinili tayo ti pride, buteng, wenno panaguray imbes a direkta nga agsao. Iti drama akasla Dear Mr. Lonely, dagiti sao asaan anay baga ti kangrunaan amang dadael. Niem uray narba ti pamilya, adapay maibilin a pateg. Dagiti anak. Narba ti balay nagsangit dagiti anak, ken ni Ruben napan iti arak tapno lipaten na ti sakit ti panakaytanem ti panagayat na. Iti panagsubli ni Pilar, nadlaw tayo nga saan analaka ti mangibaga, no husto wenno saan ti aramid ti tao, ta iti uneg ti tunggal desisyon adabuteng, arapaap, panakapukaw, ken panagayat nga agkurang iti sao. Ditoyang nga umadadalem ti sugat, ket ti tunggal sao kasla agikabil iti may sapay a bato iti dibdib. Kasla marik na mo ti kinapudno iti bosesta, ada mangipilit at tumibker, ada mangipakita a naragsak, niem iti uneg agsakit, ada agpakumbaba, ada agpamarang, ada agururay, ada mapukaw. Ay, daytoy ti kanito akayat mo nga sumrek iti istorya ken ibaga kadagiti karakter. Agsaludsod kayo pay, agpatingga kayo pay, kitaenyo ti pudno sakbay a maladaw. Saan amin a panagpakawan ket panagsubli. No daduma, panagpakawan ket panangpalubos na agtal na ti puso, ngem saanen a maisubli tinapukaw. Daytoy nga pasamak sa anlaeng a dekorasyon ti drama, no di ket puso ti istorya, kaputa ditoy nga maipakita at itaw agpili sa anlaeng gapu iti kayatna, no dimet gapu iti amuna, iti pagkurang-ana, ken iti panagriknana a bakaawan sa bali adalan. No irupan tayo daytoy nga eksena iti imahen ti radio drama, makitayo ti traveling bag a nagibaga iti panaw, ken marik na tayo ti panagbalbaliw ti angin. Awan man kamera ang mangyasideg iti ruprupada, ngem iti panagdenggeg palaeng, mabasa ti pamatida ken butengda. Ti boses ti maysa agparang akalmado, ngem adabasit a panagpukaw iti dulo ti sao. Ti maysa met agpakuna a natibker, ngem no ipangagmo a nalaing, ada kararag asaan na kaya nga ibaga. Kasta ti makaygyo iti audience. Saan tayo laeng agururay iti sumaruno a pasamak? Agururay tayo no kaano nga agpudno dagiti karakter iti mismo a bagida. Ket tito'y maawatan tayo nga dagiti basit abanag, no saan na mapaliw, agbalin na dakkel agap iti puso. No iladawan tayo daytoy iti eksena, ada iti balay wenno dalan a naulimek, ada tao nga agtakder akasla awang problema, ngem ti puso na agsarsarita iti nalaws. Dayta tinang papigsa iti istorya ni Ruben. Saan ang maaramid ti panagimbag iti maysa laeng arabii? Masapol ti panangawat, panangako iti basol, ken panangpalubos nga agsakit sakbay nga agling et tilawag. Daytoy apakasaritaan ket agapu iti balay asaan a baknang, nyamnapno iti bannog, ubing,
talon ken ulimek. Ngem ti araksaan na asinalbar, ininot a dinadael na ti bagina ken panagpanunot na. Iti rabii a nakalukluk ti cellphone, nadlaw tayo nga saan ang nalaka ti mangibaga no husto, wenno saan ti aramid ti tao. Ta iti uneg ti tunggal desisyon adabuteng, arapaap, panakapukaw, ken panagayat na agkurang iti sao. Ditoyeng nga umadadalem ti sugat, ket ti tunggal sao kasla agikabil iti may sapay abato iti dibdib. Kasla marikna mo ti kinapudno iti bosesda, ada mangipilit at tumibker, ada mangipakita a naragsak, ngem iti uneg agsakit, ada agpakumbaba, ada agpamarang, ada agururay, ada mapukaw. Ay, daytoy ti kanito akayat mga sumrek iti istorya ken ibaga kadagiti karakter. Agsaludsod kayo pay, agpatingga kayo pay, kitain nyo ti pudno sakbay amaladaw. Saan namin a panagpakawan ket panagsubli, no daduma. Panagpakawan ket panangpalubos nga agtal na ti puso, ngem saanen a maisubli tinapukaw. Daytoy nga pasamak saan laeng a dekorasyon ti drama, no diket puso ti istorya. Gapu ta ditoy nga maipakita at itaw agpili saan laeng gapu iti kayat na. No dimet gapu iti amona, iti pagkurangan na, ken iti panagrikna na abaka awan sa bali adalan. No irupan tayo daytoy nga eksena iti imahen ti radiodrama, makitayo ti arak anang libang, ngem nang dadael, ken marikna tayo ti panagbalbaliw ti angin. Awan man kamera ang mangyasideg iti ruprupada, ngem iti panagdenggeg palaeng, mabasa ti pamatida ken butengda. Ti boses ti maysa agparang a kalmado, ngem adda baset a panagpukaw iti dulo ti sao. Ti maysa met agpakuna a natibker, ngem no ipangagmo analaing, adda kararag asaan na kaya nga ibaga. Kasta ti makaiguyod iti audience, saan tayo laing agururay iti sumaruno a paasamak? Agururay tayo no kaano nga agpudno dagiti karakter iti mismo a bagida. Saan nga amin a naindaklan a sugat ket agapuda iti naingel a sao, no dadduma, agapuda iti panagulimek. Ay, no adda laeng mangibaga kadakuada iti dayta a kanito nga sardeng, kitaenyo man ti epekto, nalabit nagduma ti dalan. Ngem kasta ti biag, adu ti maawatan tayo laeng kalpasan a masugatanen ti maysa, kalpasan analpasen ti sao, kalpasan a di makelen ti gap ti puso. Keteta ti rason at ti drama ni Ruben, agtalinaid a kasla tugtog iti rabi. Ni Ruben, ket lakay anang garamid ti amin para iti pamilyana, ngem saan na anabantayan a rumangay ti sakit iti pusona. Dagiti anak, nang runa ni Sara, nagsakripisyo met. Nagsardeng nga agadal, ng trabaho, ken tinulongan ti balay nga awanan inang. Idi naglugan ni Pilar iti bag, nadlaw tayo nga saan analakat ti mangibaga no husto, wenno saan ti aramid ti tao, ta iti uneg ti tunggal desisyon adabuteng, arapaap, panakapukaw, ken panagayat nga agkurang iti sao. Ditoyan nga umadadalem ti sugat, ket titunggal sao kasla agikabil iti maysa pay abato iti dibdib. Kasla mariknamo ti kinapudno iti bosesda. Ada mangipilit at tumibker, ada mangipakita a naragsak, ngem iti uneg agsakit. Ada agpakumbaba, ada agpamarang, ada agururay, ada mapukaw. Ay, daytoy ti kanito, akayat mo nga sumrek iti istorya, ken ibaga kadagiti karakter. Agsaludsod kayo pay, agpatingga kayo pay, kitaenyo ti pudno sakbay a maladaw. Saan amin a panagpakawan ket panagsubli. No daduma, panagpakawan ket panangpalubos nga agtal na ti puso, nyam saanen a maisubli ti napukaw. Daytoy nga pasamak saan laeng a dekorasyon ti drama, no diket puso ti istorya, gapu ta ditoy nga maipakita at itaw agpili, saan laeng gapu iti kayat na. No dimet gapu iti amona, iti pagkurangan na, ken iti panagriknana, abaka awan sa bali adalan. No irupan tayo daytoy nga eksena iti imahen ti radiodrama, makitayo ti ima ni Sara, agtrabaho imbes nga agadal, ken marik na tayo ti panagbalbaliw ti angin. Awan man kamera ang mangyasideg iti ruprupada, ngem iti panagdengeg paleng, mabasa ti pamatida ken butengda. Ti boses ti maysa agparang akalmado, ngem adabasit a panagpukaw iti dulo ti sao. Ti maysa met agpakuna a natibker, ngem no ipangagmo analaing,
adda kararag asaan na kaya nga ibaga. Kasta ti makaiguyod iti audience, saan tayo leng agururay iti sumaruno a pasamak, agururay tayo no kaano nga agpudno dagiti karakter iti mismo a bagida. Ti audience kas kada tayo ket makakita iti amin, niyam dagiti karakter adda iti uneg ti bagyo, isu nga narigat ti direksyon da. Tinapintas ditoy ket saan a pinaputi ti istorya ti karakter. Ada sayo, ada kinulimek, ada panagpamaran, ada met kinapudno. Kenkas agdengdenggeg, saan tayo laing ag-judge, makipagrik na tayo. Apay, tamabalin amay sa kadagiti aldaw, da tayo met ti mangipili iti dalan, asaan asigurado, niyam ipakpakumbaba ti puso, ang mga ramid ti umiso. Ada dagiti asawa, asaan ang mapukaw iti may sa arabi, niyam no maawan ti panagayat, kaslamatay ti silaw ti balay. Tinanang ni Ruben nang ipalagit nga saan ang mabalin nga arak ti pakaiwan ti pamilya, tadagi ti ubing kasapulan ti tatang. Bayat nga nagdaras ti arak iti panunot ni Ruben, nadlaw tayo nga saan ang nalaka ti mangibaga no husto, wenno saan ti aramid ti tao, ta iti uneng ti tunggal desisyon ada buteng, arapaap, panakapukaw, ken panagayat nga agkurang iti sao. Ditoyn nga umadadalem ti sugat, ket itunggal sa okasla agikabil iti maysa, pay abato iti dibdib. Kasla marik na mo ti kinapudno iti boses da. Ada mangipilit at tumibker, ada mangipakita a naragsak, ngem iti uneg agsaket. Ada agpakumbaba, ada agpamarang, ada agururay, ada mapukaw. Ay, daytoy ti kanito akayat mo nga sumrek iti istorya ken ibaga kadagiti karakter. Agsaludsod kayo pay, agpatingga kayo pay, kitayan nyo ti pudno sakbay a maladaw. Saan amin a panagpakawan ket panagsubli, no dadduma panagpakawan ket panangpalubos, na agtal na ti puso ngem, saanen a maisubli tinapukaw. Daytoy nga pasamak saan laeng a dekorasyon ti drama, no dikat puso ti istorya, gapu ta ditoy nga maipakita at tao agpili, saan laeng gapu iti kayat na, no dimet gapu iti amona, iti pagkurang-ana, ken iti panagriknana a baka awan sa bali adalan. No irupan tayo daytoy nga eksena iti imahen ti radio drama, makitayo ti cellphone ni Pilar iti sipnget ti balay, ken marik na tayo ti panagbalbaliw ti angin. Awan man kamera amang yasideg iti ruprupada, niyam iti panagdenggeg palaeng, mabasa ti pamatida ken butengda. Ti boses ti maysa agparang akalmado, niyam adda basit a panagpukaw iti dulo ti sao. Ti maysa met agpakuna a natibker, niyam no ipang-agmo a nalaing, adda kararag asaan na kaya nga ibaga. Kasta ti makagiod iti audience, saan tayo laeng agururay iti sumaruno a pasamak? Agururay tayo no kaano nga agpudno dagiti karakter iti mismo a bagida. No ada panagbasol, ada met panagadal. Ngem ti panagadal masansan nga agbayad iti luwa. Ket titoy, papagayang, masapol a bumagal ti panagdenggeg tayo. No agdardaras tayo, malabsan tayo ti basit a detalye. Ti panagkimat ti mata, ti panagliklik iti sungbat, ti saan anay baga a sakit. Ni Ruben saan a perpekto, ngem isudayta ti makapabigbig kada tayo. Tauray da tayo ada met panawen a pinili tayo ti pride, buteng, wenno panaguray imbes a direkta na agsaw. Iti drama akasla Dear Mr. Lonely, dagiti sao asaan a naibaga ti kangrunaan amang dadael. Kada kayo, titoy ti drama nga agbangbangon iti angot ti daga ken arak, iti kararag ti nanang, ken iti mula ti anak. Ininot a nagbalbaliw ni Ruben, nagsardeng ti arak, nagtrabaho, ken sinubukan na a pagbalinen manen a balay ti narba a pagtaengan. Iti panagsao ti nanang na, nadlaw tayo nga saan a nalaka ti mangibaga no husto, wenno saan ti aramid ti tao, ta iti uneg ti tunggal desisyon adabuteng, arapaap, panakapukaw, ken panagayat na agkurang iti sao. Titoyan nga umadadalem ti sugat, ket ti tunggal sao kasla agikabil iti maysapay a bato iti dibdib. Kasla marik na mo ti kinapudno iti bosesda, ada mangipilit at tumibker, ada mangipakita a naragsak, nim iti uneg agsaket, ada agpakumbaba, ada agpamarang, ada agururay, ada mapukaw. Ay,
Daytoy tika nito akayat mo nga sumrek iti istorya ken ibaga kadagiti karakter. Agsaludsod kayo pay, agpatingga kayo pay, kita enyo tipudno sakbay amaladaw. Saan amin a panagpakawan ket panagsubli. No daduma, panagpakawan ket panangpalubos nga agtal na ti puso, nyem saanin a maisubli ti napukaw. Daytoy nga pasamak saan laeng a dekorasyon ti drama. No di ket puso ti istorya, gapo ta ditoy nga maipakita at tao agpili, saan laeng gapo iti kayat na. No di met gapo iti amona, iti pagkurang-ana, ken iti panagriknana a bakaawan sa bali adalan. No irupan tayo daytoy nga eksena iti imahen ti radio drama, makitayo ti traveling bag a nagibaga iti panaw, ken marik na tayo ki panagbalbaliw ti angin. Awan man kamera amanggia sideg iti ruprupada, ngem iti panagdenggeg paleng, mabasa ti pamatida ken butengda. Ti boses ti maysa agparan a kalmado, ngem adabasit a panagpukaw iti dulo ti sao. Ti maysa met agpakuna a natibker, ngem no ipangagmo analaing, ada kararag asaan na kaya nga ibaga. Kasta ti makaiguyod iti audience. Saan tayo leng agururay iti sumaruno a pasamak, agururay tayo no kaano nga agpudno dagiti karakter iti mismo a bagida. Daytoy ti rason a masakit ti drama, agpatingga ti eksena, ngem ti leksyon agtalinaed. No iladawan tayo daytoy iti eksena, ada iti balay wenno dalan a nawlimek, ada tao nga agtakder a kasla awan problema, ngem ti puso na agsarsarita iti nalaws. Data tinang papigsa iti istorya ni Ruben. Saan na maaramid ti panagimbag iti maysa laeng Arabi. Masapol ti panangawat, panangako iti basol, ken panangpalubos nga agsakit sakbay nga agling et tilawag. Ti panaw ni Pilar ket saan laeng panaw ti asawa, panaw ti talna iti balay. Kalpasan ti talyo atawen, nagsubli ni Pilar, nababa, nadadael ti arapaap na, tati lalaki asinurot na ket nagbalin a pakauyawan ken nakabalud. Kalpasan ti talyo atawen, nadlaw tayo nga saan analakati mangibaga no husto, wenno saan ti aramid ti tao. Ta iti uneg ti tunggal desisyon adabuteng, arapaap, panakapukaw, ken panagayat nga agkurang iti sao. Ket nadumanan tayo iti daytoy apaset, ti amin ana IMM narik na rumwar, akasladanom anapungan iti bayag. Kasla marik na mo, ti kinapudno iti bosesta. Ada mangipilit at tumibker, ada mangipakita ang naragsak, ngem iti uneg agsakit. Ada agpakumbaba, adal pamarang, ada agururay, ada mapukaw. Saanen a simple nga aniya ti mapasamak, ti saludsod ket kasano a makabangon ti tao, no ti mismo a pinili wenno sinakripisyo ket nagbalin a puso ti leksyon. Saan namin a panagpakawan ket panagsubli. No daduma, panagpakawan ket panangpalubos nga agtal na ti puso, ngem saanen a maisubli ti napukaw. Daytoy nga pasamak saan leeng a dekorasyon ti drama, no di ket puso ti istorya, gapu ta ditoy nga maipakita at ti tao, agtili saan laeng gapu iti kayat na, no di met gapu iti amuna, iti pagkurang-ana, ken iti panagriknana a bakaawan sa bali adalan. No irupan tayo daytoy nga eksena iti imahen ti radio drama, makitayo ti arak anang libang yam ng tadael, ken marik na tayo ti panagbalbaliw ti angin. Awan man kamera amang yasideg iti ruprupada, nyem iti panagdenggeg palaeng, mabasa ti pamatida ken butengda. Ti boses ti maysa agparang akalmado, nyem adabasit a panagpukaw iti dulo ti sao. Ti maysa met agpakuna a natibker, nyem no ipangagmo a nalaing, ada kararag asaan na kaya nga ibaga. Kasta ti makaiguyod iti audience, saan tayo laeng agururay iti sumaruno a pasamak. Agururay tayo no kaano nga agpudno dagiti karakter iti mismo a bagida. Ket ditoy maawatan tayo nga dagiti basit a banag, no saan a mapaliiw, agbalin a dakkel agap iti puso. Ay, no adalang mangibaga kadakwada iti dayta, akanito nga sardeng, kitaenyo man ti epekto, nalabit nagduma ti dalan. Ngem kasta ti biag, addu ti maawatan tayo leng kalpasan a masugatanen ti maysa, kalpasan analpasen ti sao, kalpasan a di makelen ti gap ti puso. Ket dayta ti rason at ti drama ni Ruben agtalinayad akas latugtug iti rabii. Nyam uray narba ti pamilya, adapay maibilin a pateg, dagiti anak. Pilar nang kidaw ti pakawan ken panagsubli,
Ngem ni Ruben napakawanang ngem saan na nga inawat manen kas asawa. Iti panagsubli ni Pilar, nadlaw tayo nga saan analakati mangibaga no husto. Wenno saan ti aramid ti tao, ta iti uneg ti tunggal desisyon adabuteng, arapaap, panakapukaw, ken panagayat na agkurang iti sao. Ket no dumanon tayo iti daytoy apaset, ti amin ana IMM na rik na rumwar, akas ladanom anapungan iti bayag. Kaslamarik na mo ti kinapudno iti bosesta. Adda mangipilit at umibker, adda mangipakita anaragsak, ngem iti uneg agsakit. Adda agpakumbaba, adda agpamarang, adda agururay, adda mapukaw. Saanen a simple nga aniya ti mapasamak. Ti saludsod ket kasano a makabangon ti tao, no ti mismo a pinili, wenno sinakripisyo ket nagbalin a puso ti leksyon. Saan namin a panagpakawan ket panagsubli. No daduma, panagpakawan ket panangpalubos nga agtal na ti puso. Ngem saanen a maisubli ti napukaw. Daytoy nga pasamak sa anlay nga dekorasyon ti drama, no di ket puso ti istorya. Gaputa ditoy nga maipakita ati tao, agpili sa anlay nga gapu iti kayat na, no dimet kapu iti amona, iti pagkurangan na, ken iti panagriknana, abaka awan sa bali adalan. No irupan tayo daytoy nga eksena iti imahen ti radio drama. Makitayo ti ima ni Sara, agtrabaho imbes nga agadal. Ken marik na tayo ti panagbalbaliw ti angin. Awan man kamera amang yasidag iti ruprupada. Nimi ti panagdenggeg paleng, mabasa ti pamatida ken butengda. Ti boses ti may sa agparang akalmado. Nim adabasit a panagpukaw iti dulo ti sao. Ti may sa met agpakuna anatibker. Nim no ipang agmo analayng, agda kararag asaan nakaya nga ibaga. Kasta ti makaiguyod iti audience. Saan tayo leng agururay iti sumaruno a pasamak? Agururay tayo no kaano nga agpudno dagiti karakter iti mismo a bagida. Saan nga amin anayin dakla na sugat, ket agapuda iti na ngilasao. No daduma, agapuda iti panagulimek. Tinapintas ditoy ket saan na pinaputi ti istorya ti karakter. Ada sayop, ada kinaulimek, ada panagpamarang, ada met kinapudno. Kenkas agdengdengeg, saan tayo laing agjudge? Makipagrik na tayo. Apay. Tamabalen amay sa kadagiti aldaw, da tayo meti mangipili iti dalan asaan asigurado, ngem ipagpakumbaba ti puso ang mga ramid ti umiso. Taytoy apakasaritaan ket agapu iti balay asaan abaknang, ngem napno iti bannog, ubing, talon, ken ulimek. Inbaga ni Ruben kadagiti anak na rumbeng dalata a suportaran ti inada, ngem saan a mapilitan ti puso a sumubli iti ayat anatayen. Iti rabii a nakaluklok ti cellphone, nadlaw tayo nga saan analaka ti mangibaga no husto, wenno saan ti aramid ti tao, ta iti uneg ti tunggal desisyon adabuteng, arapaap, panakapukaw, ken panagayat na agkurang iti sao. Ket no dumanon tayo iti daytoy apaset, ti amin ana IMM nga rik na rumwar a kasladanom anapungan iti bayag. Kasla marik na mo ti kinapudno iti bosesda. Ada mangipilit at tumibker, ada mangipakita a naragsak, ngem iti uneg agsakit. Ada agpakumbaba, ada agpamarang, ada agururay, ada mapukaw. Saanen a simple nga aniya ti mapasamak, ti saludsod ket kasano a makabangon ti tao no ti mismo a pinili wenno sinakripisyo ket nagbalin a puso ti leksyon. Saan amin a panagpakawan ket panagsubli. No daduma, panagpakawan ket panangpalubos nga agtal na ti puso, ngem saan na maisubli ti napukaw. Daytoy nga pasamak saan laeng a dekorasyon ti drama, no diket puso ti istorya, gaputa ditoy nga maipakita at ti tao agpili saan laeng gapu iti kayat na, no dimet gapu iti amona, iti pagkurangan na, ken iti panagriknana a bakaawan sa bali adalan. No irupan tayo daytoy nga eksena iti imahen ti radio drama, makitayo ti cellphone ni Pilar iti sipninget ti balay, ken marik na tayo ti panagbalbaliw ti angin. Awan man kamera amang yasideg iti ruprupada, ngem iti panagdengeg paleng, mabasa ti pamatida ken butengda. Ti boses ti maysa agparang akalmado, ngem adabasit a panagpukaw iti dulo ti sao. Ti maysa metagpakuna anatibker, ngem no ipangagmo analayng, adda kararag asaan na kaya nga ibaga. Kasta ti makaiguyod iti audience, saan tayo leng agururay iti sumaruno a pasamak,
agururay tayo no kaano nga agpudno dagiti karakter iti mismo a bagida. Ti audience kas kada tayo ket makakita iti amin, ngem dagiti karakter adda iti uneg ti bagyo, isu nga narigat ti direksyon da. Ket ditoy, papagayang, masapol a bumagal ti panagdenggeg tayo. No agdardaras tayo, malapsan tayo ti basit a detalye, ti panakimat ti mata, ti panagliklik iti sungbat, ti saan anay baga a sakit. Ni Ruben saan na perpekto, nim isu dayta ti makapabigbig kada tayo, tauray da tayo adamet panawen a pinili tayo ti pride, buteng, wenno panaguray imbes a direkta nga agsao. Iti drama akasla Dear Mr. Lonely, dagiti sao asaan nanay baga ti kang runaan amang dadael. Ni Ruben ket lakay anangaramid ti amin para iti pamilyana, niyam saan na anabantayan arumang ay ti sakit iti pusona. Ti adal, ti pakawan ket saan ka nayon a panang isubli. No daduma, dayta ket panangwaya iti bagim ken panang salaknib kadagiti anak. Idi naglugan ni Pilar iti bag, nadlaw tayo nga saan anala ka ti mangibaga no husto, wenno saan ti aramid ti tao, ta iti uneg ti tunggal desisyon adabuteng, arapaap, panakapukaw, ken panagayat nga agkurang iti sao. Ket no dumanon tayo iti daytoy apaset, ti amin anayam na rik na rumwar, akasladanum anapunggan iti bayag. Kaslamarik na mo ti kinapudno iti bosesta. Ada mangipilit at tumibker, ada mangipakita a naragsak, ngem iti uneg agsakit, ada agpakumbaba, ada agpamarang, ada agururay, ada mapukaw. Saanen a simple nga aniya ti mapasamak, ti saludsod ket kasano a makabangon ti tao, no ti mismo a pinili, wenno sinakripisyo ket nagbalin a puso ti leksyon. Saan amin a panagpakawan ket panagsubli, no daduma, panagpakawan ket panangpalubos nga agtal na ti puso, ngem saanen a maisubli ti napukaw. Daytoy nga pasamak saan laeng nga dekorasyon ti drama, no diket puso ti istorya. Gapo ta ditoy nga maipakita at ti tao agpili, saan laeng gapo iti kayat na. No dimet gapo iti amuna, iti pagkurangan na, ken iti panagriknana a baka awan sa bali adalan. No irupan tayo daytoy nga eksena iti imahen ti radio drama, makitayo ti traveling bag a nagibaga iti panaw, ken marik na tayo ti panagbalbaliw ti angin. Awan man kamera a mangyasideg iti ruprupada, nim iti panagdenggeg palaeng, mabasa ti pamatida ken butengda. Ti boses ti maysa agparang akalmado, nim adabasit a panagpukaw iti dulo ti sao. Ti maysa metagpakuna a natibker, nim no ipangagmo a nalaing, ada kararag asa anakaya nga ibaga. Kasta ti makaiguyod iti audience. Saan tayo laeng agururay iti sumaruno a pasamak? Agururay tayo no kaano nga agpudno dagiti karakter iti mismo a bagida. No adda panagbasol, addamet panagadal. Ngem ti panagadal masansan nga agbayad iti luwa. No iladawan tayo daytoy iti eksena, adda iti balay wenno dalan a naulimek, adda tao nga agtakder a kaslaawan problema, ngem ti puso na agsarsarita iti nalaos. Dayta tinampapigsa iti istorya ni Ruben, saan na maaramid ti panagimbag iti maysa laeng arabi. Masapol ti panangawat, panangako iti basol, ken panangpalubos nga agsakit sakbay nga agling et tilawag. Ti istorya ni Ruben ket adda iti adu a balay. Ama a nabanog, ina a nariribok, ubbing a nasakitan iti gubat nga saanda nga inaramid. Ti nakapait ket tagiti anak ti imuna a nagbayad. Ni Sara nagsardeng agadal, sa anggapo ta awan pangarap na, no di gapo ta masapol na at tumakder iti lugar nga binaybayan, ti inang na ken nariribok at atang na. Niyam daytoy met tinangbangon ken Ruben. Idi nakita na nga dagiti anak na ket saan dalaeng kasapulan ti kuarta, kasapulanda ti tatang anadalos ti panunot, na amiris na nga ti arak ket saan apamalubos, no di ket baro aparikot. Ti panagbalbaliw na sa anadagos, niyam ininot akasla panagmula iti talon. Aguray, aganus, agsubli iti daga, agingga nga adamanen bunga. Idi nagsubli ni Pilar, nalakakoma nga aramiden ti drama a bigla a panagsubli ti pamilya. Ngemas napudno ti desisyon ni Ruben. Pinakawana, niyem saan na inulbodan ti bagina. Dayta ti maysa a leksyon nga masapol maawatan. Ti panagpakawan saan anang ngahulugan nga malipatan amin, ken saan anang ngahulugan nga isubli mo ti lugar a dinadael ti sabali. Kadagiti anak,
ti desisyon ni Ruben ket nasakit niyam nalawag. Saan na binabawalang nga suportaran dati inada, tauray nagkamali ni Pilar, inada latta. Niyam kas ama, inaramid na tilinya tapno saanen, amadadael manen ti balay a pinadas na abangonen. Daytoy ti mature a panagayat. Ada asi, niyam ada met proteksyon. Iti kamaudianan na, ti pakasaritaan ni Ruben ket saan laeng maipapan iti maysa a tao. Maipapan daytoy kadatayo amen a masansan a mangilemeng iti pudno arikna, mangiyuna iti pride, manguray iti panawen, abakasaan met umay, wenno agdesisyon iti tenga ti kapoy ken rigat. No ada may maysa a banag a maibati daytoy nga episode, daytoy, ti puso masapol a bantayan. Niyem masapol met aturuan a kumita iti kinapudno. Ti ayat saan anaan-anay no awan respeto. Ti pakawan saan anapudno no awan panangawat. Ken ti panagbalbaliw saan a mapasamak no awan ti kirad a mangibaga. Nagkamaliyak, nimkayat ko ti agbalin a nasaysayaat. Agpatinggaman ti drama, saan koma at patingga ti panangadal tayo. No ada tao a kasapulan nga awagan, awaganen. No ada pakawan a masapol dawaten, dawatenen. No ada linya a masapol bantayan, bantayanen sakbay a lumabes ti amin. Ta iti biyag, saan amin a napukaw ket maisubli, ngem amin a nagkamali, mabaling nga agadal no pudno ti panagpakumbabana. Papagayang no nareknayo daytoy nga istorya, no ada paset anang pasakit, nang ipalagip, wenno nang TED iti leksyon kada kayo. Pakilik daytoy a video, ag-subscribe kayo iti channel Adipay na Ibaga Radio. Ken isuratyo iti comments no ania ti kapanunotan nyo iti episode ni Ruben. Kayat mi ang mabasa ti reaction nyo. Rumbeng kadi ti desisyon da, ada kadi sa bali adalan, wenno ada kadi kapadasan nyo akasla daytoy. Agyaman kami iti panagdinggegyo, ken sapay ko mata iti sumaruno a istorya, adapay nga aglawag ti puso tayo iti panangawat, panangpakawan, ken panangpili iti nalinteg.